taler semeton sané tiosan dados pada indik raris ring Jawa Tengah. Negak yayang duéné, mangda indik, beton lanang, mangda tangi. Sayaga. Sané polih amongan papendetan lulusan Pungut Sayaga ring cabur sisi. Jalan kiri menawi canang tari asal Pungut Sayaga yang demen. Atur titiang majeng ring semeton, konsumsi titiang matur, singgih pranda yajamana sampun napak ring kahyangan désa. Mangda sayaga ngikenang nyumbah panyanggra ring Ida. Suksma. Pragina uli tuni mapayas mara mangigel. Jam 7 ring jeni mai. Jam kuda sing ada nyén. Medan sia nu sira. Gus Bayu nu merot. Ayo. Perencanaan jam 7 sudah berjalan. Ya, tengah pitu ini. Oh, dia nak bayar di balik banjar. Banjar tengah terus ke juara, kok dia. Paling udah kali bunga, yang kadang kaitan bunga. dija, ring dija deh. Nah, Sang Hyang melah dija kan ada. Pada anaké nak wani sapunika. Mawinan kacekan sané mangkin nugrahang titiang bareng demang kidin. Ya, tumbén jani, jam nepukin jam 6, cek onyong, kecek-kecek, kecek-kecek, nih. Padahal sing kena nginget, ya, oh, ini ngata ngajeng, mai. Ini nak merasa demen, yan suka ngwangun, yan nya. Yan nya pangenter linggih, mapatudos agung. Madasar antuk tawur balik sumpah utama utawi tawur balik sumpah agung, pimpinan beliau tidak. Jak angob titiang kan tiang kéngkén saja-saja angob nih. Acung kan ya nih. Jak onyong pada ané madan sumuyug ngaturang ayah. Rasa bakti utama cawakné alih. Sakéwanten yén sajeroning mayadnya. Semeton sané polih omongan nepak kulkul, taler ngoncang sampun dados kakawitin. Suksma. Ada ketekan ané madan catur sangkaning yadnya. Cinta, ada punyam, ada danem, ada kesamem, ada sirah. Yén punyam kéngkén ikhlas yén mayadnya. Sing ané madan pilih-pilih. Danem ané madan bertanggung jawab. Nyén maan tugas apa? Yan seksi kesenian ini tanggung jawab itu. Ajak Bayu Bayu. Oh, seksi kesenian. Seksi ané madan transportasi saha rawan. Seksi ané madan sound system di Samrat. Oh, ajak dan lain-lainnya. Seksi tukang intel, enter Ajeng Wisnu. Oh. Seksi ngitepan sami nyentuh Ajeng Jana, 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 Jana. Apa Jana, bro? Apa, mentakwa anak saya nyuruh. Betawa ni sing kono nyok. Kalau yang mau yakin niki, niki, tempo sekarang gamelan. Atur titiang ring jero adat Sinoman, Balesari Baleran polih panyanggra. Mangda sayaga nyuwun upakara panyanggra riki ring ajeng kahyangan, sayaga nyuwun upakara panyanggra ring ajeng kahyangan. Suling ing lemuhang tapuh. Jegogane miketekin kang pamuput gonge polih pawilangan nganutin pamargi. Yan bidang yan tolih ané madan sekan gamel, melen-melenan goban melenan munyiné. Yan suba nyanggo barongan luung ngenah. Pawinan yan mayadnya jani niki yan suba nyak pada saling dagingin nika ané luung. Mawinan cepok makan bedodong tepuk tangan toh. Nah. Untuk ratu jane sinami sampun sida ngwangun yadnya. Yén pidan riyin. Lung dasa tiban pada tekan. Mangkin undangan niki ya ibu-ibu niki, kenyang okan-okan. Mawinan nika ané utama. Mawinan sekan gamel tepuk. Yan ané utama lantas jes pan saja ané madan kesamem. Kesamem ke saling memaklum. Ada ya semeton ané madan kasepan rauh, lama datang, maklumi. Mirip ada psikopat di pekubur tuan-tuan. Ada ya ané sing ayang-ayang, ané penuh jiwa, maklumi, mungkin dia tidak punya uang. Awinan mau buruh terus. Ada ané ke pura tiap hari ke pura, pang nunas, maklumi mungkin dia di rumahnya tidak nyaman. Mawinan terus ke pura, pang terus nunas ajengan, maklumi, maklumi. Mawinan to adat kesamem. Sakéwanten untung Pak ané alih sing katon sirah berpikiran yang baik. Iratu Ida Dané sinami sané ngwangun yadnya pang saja berpikiran yang baik. Lo neto-neto. Mawinan mangkin baosan mriki para purna kadi. Ring Pura Désa Wanasari. Berkéngkén adan Wanasari. Wana kén arané alas, sari kén arané ané madan sari kén alas. Becak riin minakadi raja kapané. Gusti Agung pamadekan. Ida beli ané madan panyangkala sajeroning Pinaka sakit ring agung malih pidan adang. Mawinan nuka ané madan balas temu. Balas masakit. Nunas ica kén Ida Betara sané malingga malinggih ring patut tau. Mangdané kapicang ané madan. Atur titiang majeng semeton bangga upakara meredang ngejit asep niki bangga jebos ring ujung tombak pamargi panyenukan. Pisan bangga upakara mangda bangga asep ring ujung tombak panyenukan. Déwa, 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 murdaning jagat Tabanan to, dini déwa ané madan matamba. Ada, ada alas ditu kelod. Ada raga. Titiang nunas majeng ring semeton seksi kebersihan. Kondisikan genah rika nggih ring kursi, ring wantilan nika anggén sinden malinggih malih jebos sawatara 20. Titiang nunas karya ring semeton kebersihan, kondisikan nika kursi kosong sawatara 20 ring wantilan nika nggih. Ditu ada alas kelod, ditu ada andus. Kema i déwa ané madan nyujur, ané madan matamba. Ditu di tengahing alas. Sedangin ané madan gumi para yukti, sedajan alas ané madan tuak ilang ditu i déwa. Mawinan nyujur genah. Iki sampun. Paling genah andus punika nyujur to. Né jani kawangun ané madan pura parahyangan pusar geni. Iku. Nunas ané madan pamargi kén Ida Prana Sugra. Ané wénten ring griya Jambé, Cak Pijit. Sugra titiang kocap kén ampura rasa. Ripi nunas tamba mawinan raris lunga ka pusar geni, rika wénten ané madan jelati putih. Niki kauntal antuk Ida mawinan raris Ida mapules. Kulesan Ida ané madan murdaning jagat Tabanan kapendem ring Batur Wanasari. Né yén anggon sungsungan rahan Pragung Tabanan di Batur Wanasari. Mawinan kanjekan punika pun Ida Betara sané malingga malinggih ring griya Jambé, anggohan pinaka bhagawata, ala kongos né adané yén mandi Wanasari. Wana ngarané alas, sari ngarané ané madan genah mau tamba, di genah mau tamba raja Tabanan polih ané madan tamba. Mawinan sapunika. Ayo kan sami mangkin, mapan sampun makita-kita. Sajeroning pamargi jaga yadnya pajenukan. Dabdaban, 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 pajak, pajak, makejang. Sang Suramarga yadnya ring Semara. Ayun kirawan parang ukur. Mapan sampun panumaya. Kanyekan jejenukan sampun rauh saking Kahyangan Tirta. Ngiring tangkilin Ida Dalem Sidakarya. Mapan Ida ané ngemit yadnya sané wénten mriki ring Kahyangan Tirta. Kanyekan karya pametek. Sugra, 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 sugra nitihang Ratu. Prabu Dalem Sidakarya. Riantukan sampun panumaya kalah, Ratu ayat medal. Nyanggra sajeroning jejenukan, terus, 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 Ratu enggak. Sira sang ambekaken Sang Hyang Jina, Dalem Sidakarya naganana kuané. Apa lapan sampun mrasukikan raja busana. Nimitanian samangkana pinaka pamrentahannya. Yan, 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 ring kéné kita, kita enak, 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 pada manjing. Kapan Siwa Dalem, Siwa Karya, pinaka pamatikanang karya. Lah, sampun siaga. Panyadang lampah dateng orang. Enak, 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 pada pedang. Wah. Lewat Candi Bentar kémanten nggih, sampunang ka Terajangan. Lewat Candi Bentar kémanten, miter pisan wénten ring jeroan. Lantur genah nika piranti nika ring ajeng panggungan. Nggih, Rajang Déwa ka jeroan. Titiang nunas ugi mitra seni waktu pengantar jegég bagus. Ada dukungan niku. Titiang nunas kidung sinden, Pipi Rangda mangkin nggih. Duaning panyinub sampun rauh niki. Nggih, ngranjing. Ugi mitra jegég bagus sané ring joli mangda tedun. Rauhan mriki. Om Swastiastu. Om, Om Namo Siwa Budaya Namo Siwa. Mamitang lugra titiang, Ratu Singgih. Pinaka yajamana iriki titiang salah saking purwaning désa, purwaning désa. Pinaka terus Terus lagi mangkin, nggih. Nika lewat tali bentar dengan pelajaran, nggih. Ida nika. Panjalu. Mula nataran kuning sida dalem sida karya. Brahmana Sangkya juga mapanana pawane. Saja saking kening mapanana pawane. Ori sada kami ngasi untuk di kanang yata maring kayangan desa, desa adat Wanakan. Anging, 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 kita tamui. Saking endi kita datang? Om Santa Wiyata Sang Ulun. Aneka brekten sampun tulang. Om Swastiastu, Mangkinastu. Om Pasang tabi, pasang tabi, ulun. Ingsun prasamya saking daksina désa. Utusan Ida Betara Brahma. Samangké ulun prasami, amawa sarwa bungkahing bulu. Sarwa bata, sarwa sahining gagah. Uling bungkah, sarwa batu, palawija, palasari. Ida dateng saking daksina désa. Pakonan sira Hyang Betara Brahma. Mamawa pala bungkah, pala banten, pala rahmat, pala wija. Iwak seneng, iwak apa, iwak apa, apa tu? Iwak apa tu ada kene? Oh. Oh. Sing apa-apa. Ada bekulung nih. Iwak nih, cukup banget. Oh. Oh, dari saja kalau kita merangkai mamawa pala bungkah, pala banten, pala rahmat, pala wija. Yan sama mana para maning semua tidak dalam tidak kali. Apa sih yang berada satu datang pada orang? Oleh sang mungkin akan punah sehingga pada anu maring kayangan desa itu anak paman. Iya. Iya. Oh, Widyadara, Widyadari teka. Ajak Widyadara. Widyadari Nila Tamang Carya. Oh, Widyadari Nila Apa prayogananta? Enak pemarah apa dah? Om Namo Siwa Budaya Namo Swaha. Titiang saking Pak Siwa utawi Kako. Utusan saking Ida Betara Mahadewa. Oh. Kocap niki wénten karya agung, kang ngenteg linggih. Oh. Oh, titiang matur mriki. Titiang mriki pacang maturan. Kocap niki wénten karya agung. Wénten mriki. Sareng. Kita datang, bukan anda karya. Ini ada kalau kita datang mangké, apa baruan anda tahu, kalau kita tahu jadi, nah. Oh. Alasan, titiang saisin sapi, Oh. sapi, Oh. pala bungkah, Oh. pala gantung, Oh. pala rama, juga lalu. Anu gantung tu, anu apa sih? Ngelendor, ini kelas sampun mau gantung, pasti ngelendor. Oh. Mau pala bungkah, pala gantung, pala rama, pala wisau. Iya. Iya, iya, apa? Wénten suku pat, wénten. Oh, ada. Suku kalih wénten. Oh. Tanpa suku wénten niku ulahé tu. Jangan, jangan, apa yang ada? Ring mungkur kita niki dedare niki apa sami. Kita datang, datang, tapi bidadari datang juga. Inggih, Ratu. Oh, nah, bidadari kabar bawa ring ndi? Niki, niki, suryan, suryan niki. Oh. Oh, salah, salah, bidadari ni. Nggih. Nah, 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 nah. Oh, bidadari kabar bawa datang lagi. Datang ke bidadari. Inggih, Ratu. Siapa, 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 siapa datang? Ampun. Jangan ke bawah nih, jangan ke bawah nih. Ampun, ring luar kok. Ini kalau kawasan sini bawah tuh. Nggih, sini baik, ampun, nika. Rumah di bawah sama tuh, rumah di sana, sana, sana. Kurang ada apa? Oh. Rumah, rumah, ya. Ini, Ratu. Oh, iya, sama, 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 semua tidak ada, tidak ada, ya. Apa sih, ya, ada, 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 Ngéten, nggih sampun ngéten, Ratu Yajamana Karya, Oh. titiang usul pamit, Oh. dadi ngatur ayah, Oh. jeroan. Dan sama, bagaimana pemanggil, Sa? Titiang ada. Pemanggil, Sa? Sampun. Oh, betul, betul, betul. Aku saking mriko. Oh, iya, sama, sama, manggil, manggil. Karena, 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 karena. Oh, Santi, Santi, Santi. Manggil. Manggil, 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 manggil. Lewat tadi bentar ini. Enak, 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 manggil, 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 manggil. Oh. Nah. Nah, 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 nah. Aduh, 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 aduh. Ah. Oh, iya, oh, iya, iya, iya. Titiang niki jagi nyekepin semeton titiang. Payangan désa rika. Ring Désa Adat Wanasari. Ring Balai Agung nika. Oh, bener. Ring nika Pak Liu, payangan désa. Iki payangan Désa Wanasari. Oh, payangan Désa Wanasari. Kenapa? Oh, ingatan orang ini. Hari satu kali kita datang lagi, apa buat santo? Titiang rauh mriki jagi matur sing alas taler sing gumi, pala bungkah, pala bangkung, pala wija miwah pala sari, nika anggén nyangkepin karya niki. Mangga pala bungkah, pala bangkung, pala rambat, pala wija. Pasti misi pacupet nang bener. Tiga pacupet. Oh, nggak boleh pergi. Sementara orang tak boleh ada. Inggih, Yan sama mana paramaning suksma sira dalam sira karya. Apan guru yang bisa ampun pasang bertawara tetangga. Yan sama pada enak, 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 pada mancing, pada mancing, mancing, mancing. Inggih, inggih. Suksma. Lima, Daya, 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 ning. Enak, pada mancing, mancing, mancing. Mancing, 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 mancing. Kita tamuin aku sana mancawana. Siapa pengandika? Sakadi kita datang. Siapa ngomong kita datang merapih. Oh, tahu, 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 tahu. Kene, sing dengar, sing dengar. Kene, kene. Kita tahu saking endi kita datang. Siapa ngomong kita datang merapih. Kene, kene, marah, kene. Apa barang, Bang? Oh, kita barang, kita tinggal apa dia? Siapa kita anak mana orang mana? Saking pundi? Saking wani desa. Siapa ngomong kita datang merapih? Dia ngomong sekarang. Tekan-tekan ngomong, tekan, tekan, tekan. Oh, kita pakonan Betara Siwa, saking Madya Desa, mamawa bala bungkah, bala bantung, bala ringan, bala gedang, dan sampai terasa. Jadi, satu kali kita ngambil, aku kaya jangan tu. Ini betul, ini betul, ni. Apa kaya jangan tu? Apa beda, beda, beda. Bergantian teko, apa kaya jangan tu datang lagi. Kemudian teko mau, apa pada muntah, pada langsung. Dia mikir rencana itu juga. Ini masih Kita datang merangkai, Widyadari datang. Itu mantu dia. Itu mantu dia. Jangan mantu. Mula kene Widyadari suka apa di Siwa Loka. Punya nama-nama nak kedana. Oh, semua. Oh. Kalau tahu nama sana dari nama tu, tu. Katanya masuk bilang. Oh. Iya, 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 apa, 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 apa? Apa, apa, apa? Apa, apa, apa? Sarwa kaki empat, kecil, kecil kali. Pamawa cukupan, cukurang. Oh, sarwa prani, sarwa parah. Oh, pasti menang mata, apa, kebenar tu. Oh. Makanya aja Bang Sabtu tahu. Oh, makanya aja Bang Sabtu. Oh, iya, malahan kono nih. Oh. Sing duwe ada di dua hilang nih. Makanya takoni Bang Sabtu kan. Oh, sama mana? Oh. Apa isinya nih? Itu rahasia. Ah, kena kamu deh, Bang. Oh, bagus. Ada yang tak ada. Ada yang tak ada. Oh, oh, yang sama-sama para manusia semua. Sira. Nggih, mrika wonten sané makayun nggih. Tedunan mangkin, tedunan mangkin. Tunas titiang sané polih amongan ngambilin minakadi daksina niki nggih. Pangadeg nika tunas titiang manalihang. Terus ambilin jebos dumun pangadeg majeng ring Tugu sareng Tugu nggih. Terus, terus. Nggih. Mriki mangkin. Mriki kejeroan, pangadeg dumun, pangadeg dumun, kejeroan. Sarengin antuk jegég bagus alit nggih. Ampun, sampun jangkep, prabu, watakan bangun dateng saking Majalengka. Pakonan watakan Panca Dewata. Saking purwa, daksina, pascima, utara, daning Majalengka. Menawa dana kirana luput, uli sadakala sira dalem sira kala nyanggra kedatangan. Majeng ring Kori Agung nggih, nglintang ring Kori Agung, munggah ring Kori Agung, sampunang lewat rajangan malih nggih. Ana kawiran dalem Sidakarya, wiji jenar kadekaning sajana, pinaka pemari suda ikanang ya. Orang Brahma. Dalang. Majeng ring Jigung Pecalang nggih. Inggih nuwun semeton sané makta piranti ngraji nggih. Sané nénten makuatan tiosan tunas titiang manalihang meneng nuwun ring jaba sisi. Nggih, inggih nuwun pamargi sané wantah piranti, terus, terus pamargi. Piranti nika tunas titiang kenal pamargi nggih. Ana kawiran dalem Sidakarya ring kita wiji jenar kadang sedana. Pinaka pemari suda ikanang yadnya. Makaning suda bumi suda akasa suda parisuda ikanang Tuhan. Tedung-tedung niki. Titiang nunas sané polih amongan moncang dados sampun pisan nggih, karena sané Pak Gugul sampun urusan niki. Majeng ring baga konsumsi, siap inggih penyangga penyeluk, kala dané jero mangku, panglingsir sané makayunan wédang, durusang dumun. Siap, siap. Nggih, merah-merah, kuning-kuning, nggih. Berarti sampun saya tuh penyeluk, nggih. Wedang, macem, panyaran, katur mangkin ring penyeluk. Nggih, Pak Haji, kantun dikondisikan dulu. Terpilih titiang majeng ring jero mangku dalam kondisi beliau. Terus sampun pada titiang pasti titiang pasti nggih. Bos, wénten malih terpilih titiang sampun raris 30 kanggo tetep. Nggih. Sang Kala Jametan, Sang Kala Lampir, Sang Kala Rumah, Sang Kala Karuna, Sang Siwa Sakti, Sang Kala Mangkurat, Sang Kala Namandir, Sang Kala Wisesa, Sang Kala Taun, Sang Kala Benduka. Wantepil Kala Kala Prisama, Sang Kala Wisesa. Sang Kala Merti, Sang Suta Merti. Iki anu kata apa wikanang matur ring Gusti Siwa saking kala kali pertama. Hanya ranangkong mawak andika. Enak pada mukti sari. Amun-amun diri sarkala durung sida karya. Penyanggra ri kedatanganmu. Menawa ana sing kali tiada kuat. Pamangkana. Ayo mengerti hukum waktu. Cek, cek. Inggih, aturipun majeng ring jero mangku taler pangisi griya duaning Singgih Ratu Danu sampun mangku sané jangkep. Durus mangkin pakélingan lilin rahina kadi mangkin nglantur raris ngasrén minakadi tirta panglukatan banten. Inggih durusang ring jero mangku taler pangisi griya. Atur titiang majeng ring krama sané malinggih ring stage utawi panggung ring wantilan punika mangda ledang magingsir. Riantukan rika jagi ngaturin panyanggra ring panyenukan. Krama sané polih amongan panyenukan, rika jagi mapupul ring stage ring wantilan. Krama sané malinggih ring stage mangda ledang magingsir. Sing. Panggih titiang ngilang galah jebos. Titiang nunas wiaktian pamekasnyané majeng ring semeton titiang pinaka utusan panyenukan saking Ida Betara. Sadéréng tiang nglantur matur, dugas titiang aturang pamatur Om Swastiastu. Inggih, majeng ring semeton titiang pinaka utusan saking Ida Betara Iswara, utusan saking Ida Betara Brahma, utusan saking Betara Mahadéwa, utusan saking Ida Betara Wisnu, utusan saking Ida Betara Siwa, titiang pinaka manggala pawataka karya, karya agung ngenteg linggih ngusaba désa, saur agung ring Kahyangan Désa, Désa Adat Wanasari, ngaturang suksmaning manah. Taler pangaksama matur majeng ring linggih Ida, taler ring semeton titiang pinaka utusan Ida Betara, titiang kaping pertama nunas agunging pangampura, inggihan genah, kawéntenan genah, inggihan panyapa, inggihan panyanggra, taler saruntutannyané. Taler titiang ngaturang suksmaning manah antuk kaledangan pinaka utusan Ida Betara, sampun ngrauhin pinaka titiang madué karya, nangun karya ring Désa Adat Wanasari. Mugi-mugi suécan Ida Betara, karya sané katangun ring warga Wanasari sinareng sami, mugi pasuécan Ida Betara sinareng sami mamolihang karahayuan karahajengan sakadi pangabdi warga Désa Wanasari. Inggih, ring wantah nika, nénten titiang panjang atur. Inggihan panyanggra, pisuguh alit, durusang dumun, lanturang kunggahang, taler titiang malih baos wénten katur majeng ring semeton titiang, lanturang inggihan pisuguh boga, lanturang malih baos riantukan genah ring jaba tengah kosekan, mangda prasida kamargiang pailen, titiang agung pampura, malih baos iri titiang, semeton titiang pinaka utusan Ida Betara, jagi malinggih nyujur ring wantilan. Nika titiang matur majeng ring Ida sareng sami, jagi rika katur inggihan boga samatra. Inggih, wantah nika dumun, pinaka wasaning atur, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksma. Inggihan durusang, ya. Krama sampunang mriki ring stage nggih, magingsir nika, magingsir sareng sami. Sampunang menggung-menggung nggih. Inggih. Sadéréng titiang matur samatra, ngiring sareng-sareng ngastiti bakti majeng ring linggih Ida Sang Hyang Paramakawi, Ida Betara sané mapawayangan iriki ring Kahyangan Désa Wanasari. Majeng ring walén minakadi Rejang Déwa nggih. Panganjali. Om Swastiastu. Ngawit masolah. Atur titiang majeng ring krama sané madué Suzuki X-Max putih DK 6892 GAA. Kunci sampun diamankan ring semeton rawan. Suksma. Inggih, titiang galah. Raga titiang matur majeng ring panyarikan. Duaning sampun puput nasring protokol banten durus margiang. Inggih, inggihan pamargi ring suri-urian nglantur raris ring Sanggar Agung, Sanggar Tawang. Nggih, ring Sanggar Tawang nglantur raris ring Panggungan Banten, raris ring mriki sami. Duaning pailen niki nglantur panginepan, titiang nunas mangda mangda sami rauh ring Sanggar Tawang ring Kaur, rauh ring Balai Agung, Lawatan Ida Betara, rauh taler ring Barong Padi, ring Pangubengan, ring Pedanan. Taler ring Petén Pingin, ring Pingin nika sampun katur minakadi wangi-wangi sané katur rahina kadi mangkin, titiang nunas pailen niki mangda sami rauh ring Pedanan taler ring Petén Pingin. Nika pamargi inggihan ilen rahina kadi mangkin. Inggih, majeng ring semeton titiang pinaka utusan Ida Betara. Riantukan genah taler panyanggra duéné sampun siaga ring panggung ring wantilan. Titiang nunas mangda matangi mangkin nyujur ring wantilan. Jagi katurang boga samatra. Rika indengan sami sampun ngrauhin iriki napak ring kahyangan druéné, tan lali titiang ngaturang swasti prapta, swasti rauh, dumaning sampun énten kasarengayang lih panitia né amatur. Titiang nunas ring Ko Aji Gita, taler Ko Aji Yudit malih jebos, malu miténin utawi nyudonan nggih. Napi-napi sané mamargi inggih punika panglukatan banten, malih jebos pangresikan mangda jati-jati sami keni. Duaning antuk panyelehan rahina kadi mangkin sapunika. Nika rauh ring surya, rauh ring sang artawan, peselang napi ja patutné rauh ring jaba sisi. Ring padanan, rauh ring pamubangan. Nika pamargi lilin malih jebos. Titiang nunas mangda dudonan gitu. Lalu titiang matur majeng ring semeton kebersihan, nem diri, nem diri manten langsung ke plastik kantong. Bersih ring jaba tengah. Semeton kebersihan langsung ke plastik kantong. Atau plastik kantong kalau sapu. Nem diri kemanten, banten, rauhin ring jaba tengah. Dari sampun bersih ring jaba tengah, titiang nunas majeng ring seksi perlengkapan upakara, istri, mangda nyegang inggihan genah dané jero mangku jagi ngiringan Ida Ratu Banggar sareng pamiarsa griya jagi mapagelingan utawi ngasoran inggihan pamargi karya sakadi malih jebos pangénter saking Ratu Aji pinaka pangénter karya. Malih titiang matur majeng ring pamiarsa griya kala dané jero mangku sareng sami duaning panglukatan banten sané mamargi durus mangkin pagelingan. Menawi minakadi wénten pangresikan ring punika bebiakala pramigi manggala taler prayascita. Inggih durusang. Atur titiang majeng ring sampun sampunang dumun tumuli ka prajangan Gusti Kangin nggih. Malih jebos wénten wara-wara sané sampun galah. Durung wénten persiapan, sampunang dumun tumuli ka prajangan. Tunggu apa-apa titiang saking Paswenduk gitu. Malih pisan titiang matur majeng ring Pak Aska, mangda dados ngrauhin ka Paswenduk. Pak Aska. Malantur titiang matur majeng ring semeton ring perlengkapan upakara inggihan dulang. Karpet tarik nih, kelod nih. Karpet tarik kelod. Tarik selatan nggih. Nggih, stop. Niki tarik ke selatan gede. Tarik angin. Tarik selatan, tarik angin nggih. Terus angin nah. Stop, stop, stop. Nggih. Mangkin dulang genahang ring karpet sané dawahang nggih. Pagungan jejer maka majeng kaler, kami majeng kaler. Inggih punika pabiakala pramigi durmangala taler prayascita. Saha para séwé nika inggih pamargi nglantur ring surya nglantur ring sang artawan sapunika pada balik-balik pamargi ya. Saking sang artawan raris mamargi ka sisi kelod. Nika wénten sanggar agung. Nglantur raris ring peselan. Nglantur raris ring ayun widi inggih punika ring pangayangan Ida Betara. Manang nuwun Haji, baru pirang niki. Ring pangayangan Ida Betara nglantur ring pabangkit Kembang Solo nika ring panggungan. Nglantur raris ring palinggih sami, ring lumbung suci, raris anun tapini guru dadi, puputang ring jeroan rauh Inggih, suksma Aji. Lantur titiang nunas majeng ring dané jero mangku kahyangan utawi pura. Lantur semeton titiang dané jero mangku pamrajan panti paiton sinareng sami. Durus ring genah malinggih, majeng ring dané jero mangku kahyangan utawi pura malinggih ring ajeng. Lanturang ring mungkur nika dané jero mangku kawitan mrajan panti paiton. Titiang nunas istri-istri, atur kedip jarak, atur kedip jarak kedurangé. Kurang, atur kedip jarak dulang, nggih. Jarak dulang diatur kedip, mangda becik mangku. Nggih. mangkin nggih. Wis surya nglantur raris pulekatan suba pepek. Taler titiang nunas duaning ten wénten inumin rahina kadi mangkin sareng sami, titiang nunas sané ten polih amongan, durus margiang nglantur gelis sorohan sami rauh ring caru sami. Taler titiang nunas ring Ratu Aji Yudit sané wénten ring jaba tengah, nggih. Minakta wénten gelis sorohan nika semanané margiang sami nika, nggih. Rauh ring jaba sisi sapunika. Raris sida raris margiang pulekatan suba pepek. Mangda ledang tinunjuk kaparantenan sisi kangin kahyangan duéné, nunas pica boga samatra, suksma. Alit-alit Medang Sia taler, mangda ledang tinunjuk kaparantenan, kagentosin antuk panabuh PKK raris. Durus rika majeng kangin dumun nggih. Ring jaba tengah, durus majeng kangin dumun, majeng ring Kori Agung duéné. Élingang Roji rauh ring Barong Padi, tengah pilen. Inggih, Roji, sampun, Roji, sampun. Durus lantur mangkin rika ring Karang Tawang, wénten pelinggih-pelinggih taler. Rika ring daerah Tapakan. Rika taler, rauh ring Balé Agung, nggih. Sampunang saling langkungin, nggih, nika sampun madudonan, sampunang saling langkungin, élingang genah duéné soang-soang amargiang nika padudusan duéné, nggih. Raris malih dumun ring Sanggar Tawang, nika wénten ring Gangsil taler sami, mangkin mangda seni padudusan malih pisan, nggih. Nggih. Sampun ring Balé Agung, sosolan sampun mamargi. Alon-alon, alon-alon sampunang gutang kénten nggih, barisan duéné. Nah. Niki, niki, ring kénten ring Parang Gumun, ring Madiwangi, ring Talaran, taler nggih. Nggih, Talaran duéné genah, genah nika ring Balé Linggih duéné. Nggih, mawali titiang matur, sampunang saling langkungin nggih, duaning nika padudusan duéné, nika sampun madudonan, makéhan nika nggih. Dados saling langkungin malih. Nggih, nggih, nggih. Ada kalian, ada lima lawang ini. Yang pertama, Lawang Suari. Lalu kita dari Karang Agung, dari Gangsil, dari Kinarang. Kita taler, ada Palembang. Semeton sané polih amongan inu, santai dulu nggih. Sampunang pamit, niki nak momen sejarah niki. Kayunan wedang-wedang, santai manten. Malih bos, wénten galah foto bersama malih bos. Nggih, sampun aman galah siang nggih. Nggih, mangkin pengurusan nuwun mamargi ring Sanggar Agung nggih, ring sisi kangin nika nggih. Ring sisi kelod, ring balé petandan punika taler nika wénten Gangsil. Pamemban taler wénten nika, maksudnya mamargi, sami, bagian pengurusan balé kumpul, pengadang-adang punika taler ring pengapit lawang jaba sisi, ring sekolah nggih. Ayo, kembali kita lanjut pada ring Jero Mangku sané ngamargiang mangku pada pemukul. Perhatikan sedang rauh lagi ring Nyinuk lan Bangun Ayu. Terus, ketemu yang ayo kali itu. Titiang nunas majeng ring Ratu Niang, mangdané wénten ngamongin siki ngamargiang minakadi langsaran Ida Betara. Nika ring jagat tengah. Nggih. Ratu Niang matangi sareng kalih dados, sareng tiga dados. Nggih. Taler atur titiang majeng ring pamedet sinareng sami sané wénten ring jaba sisi, durus ngranjing ring jaba tengah nggih. Duaning niki ring jaba tengah kari wénten genah sapunika. Inggihan lungsur langsaran Ida Betara, titiang nunas kadi indik mangdané ngéngker nika ring jaba tengah. Duaning ring jaba tengah niki wénten kantun galah nggih. Dados riki ngranjing gedé. Nggih, ring jaba tengah. Nggih. Niki wénten galah kantun ring jaba tengah. Nika ring sisi kanggé nika, ring ajeng apa wastane? Prajangan gumi nika dados. Nggih. Atur titiang majeng ring petabuh, ledang masandekan riin, riantukan sampun jagi nglungsur prayascita taler ngaturang sembah bakti. Malih pisan majeng ring petabuh, malih ledang mararian. Sampun margi. Tirta nika sampun margi. Oh, durus. Durus, tatakan tangan sareng sami mangkin. Rauh ring jaba sisi, tatakan tangan sareng sami. Ngayab sareng sami, ngayab munggah. Durus margiang mangkin Pak Aji. Tirta sami nika pat dadosan tiga, pat dados rauh ring jaba sisi margiang nika. Inggih, duaning sampun sami polih tirta langsaran Ida Betara, durus mangkin ngayab turun sinareng sami inggihan punika ngayab biakala. Durus inggih Ratu Pedanda. Inggih sampun, nglantur mangkin ngayab utawi natab durmangala ring dada. Inggih durus sareng sami. Inggih, nglantur mangkin ngayab utawi natab prayascita lan prayascita luih. Durus ayab munggah. Inggih, sampun puput pangayab, durus mangkin becikan linggih, duaning nglantur di pacang aturan semar bakti. Minangka sami sampun sayaga nggih. Rauh ring jaga sisi, jaga tengah sampun sayaga. Yéning sampun ngiring becikan linggih ningang kayun. Tumilan payu sabda idep. Lantur raris ukupin tangan kepel rai silang ring dada ping tiga. Pinaka niasa jagi pacang aturan sembah bakti. Lantur raris bakti kapertama munggah sembah puyung. Sulengang kayun ring linggih Ida Sang Hyang Widhi Wasa, inggih durus kawitin munggah. Inggih tedun. Bakti kaping kalih mapiranti antuk sekar. Pangarcana bakti ring linggih Ida Betara Surya Raditya nunas upasasti ring Ida. Durus munggah. Inggih tedun. Bakti kaping tiga mapiranti antuk sekar warna angkep nika. Pembaktian nyatur mangkin bakti ring catur dewata. Inggih durus kawitin munggah. Inggih, Saudara. Lantur mapiranti antuk kuangen bakti ring Sang Hyang Ibu Pertiwi. Inggih, durus kawitin munggah. Inggih, Dedun. Lanturan malih pangubaktian mapiranti antuk kuangen. Tetujon mangkin matian upasaksi inggih punika ngremekin, makebak daun, ngebek, nyenup, bangun ayu, resi bujana lan panyinepan. Inggih, durus kawitin munggah. Inggih, Dedun. Malih mapiranti antuk kuangen bakti ring Ida Betara Pangrajeg Karya, Guru Dadi, Tapini, Rare Angon, lan Panuwesian Karya. Inggih, durus kawitin munggah. Inggih, Dedun. Lanturan malih pamuspan mapiranti antuk kuangen bakti ring Ida Betara sane mapupul ring Kahyangan Desa taler sane mapupul ring Bale Agung. Inggih, durus munggah. Inggih, Dedun. Malih mapiranti antuk kuangen sekar rangkep taler dados bakti pranania ring Ida Betara Samadaya sapisanan nglungsur wara nugraha ring Ida Betara sami. Inggih, durus munggah. Inggih. Ayaban kuangen nika sumbangan kidik sekar ring rambut awi ring karna pinaka cihna wara nugraha ring Ida Betara sami. Saking muntak munggah samapuyung bakti ring Sang Hyang Acintya Maraga Dewa Suksma. Inggih, durus munggah. Inggih. Puput pangubaktian titiang nunas ring jero mangku taler ring panglingsir griya sinareng sami. Sumanane nutunan minakadi wasupada raris kicayang ring Ratu Ida Dane pamedek sinareng sami. Taler lugrayang titiang matur inggihan ilen selanturnyane, niki palet kapertama sampun minakadi puput inggihan punika banten panyinuk, pangumat daun, bersih bujana, taler panyineban, riwus raris beli jebos sampun sami polih wasupada, wenten minakadi pailen ngaturan bersih bujana, inggihan punika malih jebos genahnyane ring jaba tengah. Nah, drika malih jebos aturan bersih bujana taler wenten pependetan, taler wenten gegitan malih jebos. Katur ring Ida Sang Yajamana taler ring linggih Ida Tapini maka kalih. Nah, raris malih jebos wenten baris, nggih. Wenten tarian baris nika ring jaba tengah. Sapunika ring wusan raris nunas wasupada sinareng sami taler riwusan Ratu Pedanda lukar minakadi busana nika, ngatur raris jujur genah, malih juga ring bala pawiwahan sane magenah ring jaba tengah. Atur titiang majeng ring sekaa gong, sasampun polih nunas wasupada lan bija, sekaa gong PKK nglantur jumujug ka perantenan nunas bija, kagentos raris antuk sekaa gong medang sia. Santukan malih jebos jagi wenten tabuh pependetan lan baris suksema. Mawali titiang matur, risampun katuran Ida Yajamana, taler tapini katuran bersih bujana malih jebos, titiang nunas galah masandekan jebos nggih. Riwusan punika wau raris, Ida Yajamana jagi pacang nuek bagia kula kirti, nglantur raris ngabiasan. Sapunika, wusan punika wau nglantur raris ngantukan Ida Batara, dipuput ngantukan Ida Batara wau raris sambil mamargi niki sapunika, sane sampun polih amongan titiang madah mapiteges kemanten, sinambi mamitan Ida Batara sampun mamargi sami, titiang nunas nedunan sane polih amongan nedunan minakadi upakara ring sanggar tawang sami tedun malih jebos, taler nglantur minakadi mendem bagia kula kirti. Nika ilen palaksanaan karya rahina kadi mangkin. Wisnu Tirta Kamandalu Tirta. Semeton sané déréng nglungsur bunga samatra durusang dumun riantukan polih galah niki jagi masandekan jebos. Sané sampun nglungsur bunga majeng ring semeton titiang, prajuru, panitia, durus dumun sané sampun nglungsur bunga, durus dumun foto bersama. Wénten galah niki foto bersama. Semeton ring prajuru, ring panitia, taler semeton tiosan riantukan wénten galah niki sinambi nyantos semeton masandekan, durus dumun foto bersama. Titiang nunas rika ring depan nggih, ring dokumen mangda bagi tugas, Bos. Dokumentasi bagi tugas Pak Angga, mangda prasida berapa titik tempatnya. Dokumen untuk foto nggih. Inggih mresik déréng nggih. Kali niki masandekan foto bersama galah niki. Durus majeng ring tim-tim suang-suang. Tim suang-suang durus koordinasi dumun, dija kayunan foto bersama, durus koordinasi ring dokumen. Ngiring seksi-seksi. Atur titiang majeng ring semeton baga upakara mangda ledang ka jaba tengah. Malih pisan seksi upakara sareng sami mangda ledang ranjing ka jaba tengah. Suksma. Cek. Riki, riki. Ring jaba sisi, ring depan barong, ring madalan. Nggih, malih pisan, baga upakara, ledang ring ajeng barong, durus. Cek. Ngiring panitia inti taler. Ngiring mumpung wénten galah niki. Panitia inti. Ngiring, ngiring. Ngiring pangilisannya. Panitia inti mangkin inti nggih. Inti menang, menang. Inti demen mriki nggih. Panitia inti mriki. Ini bagi sana ya. Mriki Pak Dek, sareng Pak Ji. Bisa. Oh, ini. Kan beda banyak sekali upacara-upacara beda. Ini kan. Sané siap-siap dulu nggih. Sampun pasti kesehatan. Mangga digelis ya. Durus semua sira giliran nggih, sampun jangkep, durus, durus. Lantur kénten nggih, prajuru nggih. Prajuru désa, prajuru banjar, tiang adat. Nggih, selati nggih. Terus, prajuru niki mun nggih. Prajuru banjar, prajuru désa, sapa désa, ketua désa, terus niki mun mang rilis, kumpul-kumpul mun, tim-tim seksi, sané déréng foto bersama, terus. Terus nampak-nampakin giliran ki mana gelis, mana gelis niki. Terus tim-tim seksi-seksi, aturin semeton duéné mana gelis. Rawan, pecalang. Sané déréng foto bersama, durusang aturin semeton duéné. Nggih, nggih. Inggih, mangda kuning majeng semeton sami, inggihan dokumenter, dokumen karya duéné ring Kahyangan Désa, jagi diputar saat, jagi diputar ritatkala wengi sadéréng bulan pitung dina. Bulan pitung dina nika wenginé jagi mutar inggihan dokumenter karya ring Kahyangan Désa. Ring bulan pitung dina. Wengi sedereng karya Wulan Filomena nika jagi kaputar dokumenter karya ngantek linggih ring Kahyangan Desa. Mangda tuningin majeng ring semeton sareng sami, titiang aturin di jalan di foto bersama. Aturin di bos semeton duene, mangda siaga dumun. Mangkin wenten mangku dumun nggih. Oh, mangku sami ngiring, mangda digelis. Mangku di dumun, mangku. Oh, mangku dumun pang prasida kajeroan nggih. Mangku ngiring mangku sareng sami. Mangda prasida mangku kali. Mangku dumun nggih. Jangan cuma bicara nggih, Bos. Nggih. Jangan cuma bicara, Bos. Mangku mangda prasida kajeroan nggih. Tiang-tiang kumpul dumun. Kumpul, kumpul, panggil tuh, panggil. Ada di sini. Kumpul, ngiring mangku. Nanti mangku istri mungkin. Mangku lanang terus teman. Tapi. Oh, mangku kan di sini. Sampun, mangku istri mangkin. Mangku lanang terus kajeroan mangkin. Bisa mangku istri semeton calang, semeton lawan. Oh, siap, Bang? Satu komando. Klian istri Wanasari Tengah, klian lanang sami kalengit. Klian lanang istri. Bagus, perkara durung cek sami ke lanang istri, mriki malih ke jaba, pada gelis. Seksi perkara lanang istri. Gelisin bos ke jaba. Semeton Dharma Bicara Bandara, gelis, rauhin ke jaba sisi. Semeton Pebak. Pebak, Dharma Bicara Ubang, penangkapan perkara, desa, prajurit desa adat, jangkepin dumun semeton duit. Nggih, terus pecalang dumun, pecalang. Oh, terima kasih, nggih. Oh, nggih, terus. Kawan giliran mulai. Oh, nggih, terima kasih, nggih, Bos. Terima kasih, Kang Angkut. Pecalang, Bos, ya. Ampura dahat niki malih jebos nggih. Pantun cangcang Ida Ratu Pedanda niki yang pakai dari ampura dahat malih jebos nggih. Nggih, malih jebos foto-foto malih nggih. Ini niki kari makéh niki, ampura niki. Nggih. Ini titiang nunas. Seksi upakara, pemangku, panglingsir griya. Duaning jagi pacang nuak bagi properti mangkin. Titiang nunas majeng ring jero masyarakat, orang mriki nedunan minakadi dué kris dué cecingih. Niki pacang nuak bagi properti. Titiang nunas ring seksi baga upakara mangda nyiapin minakadi pasepan. Kalau titiang nunas majeng ring seksi upakara jagi anggén ngeseng nggih. Ngeseng minakadi kuku rambut bagi properti nggih, bos, urusan nomor nggih. Gunting malih siki nggih. Semangdané siagayang gunting nika anggén kuku rambutin bagi properti nggih. Tiang nunas ring sinden nggih, Santi durus niki semangdané makidung, jadi di pacang muat niki baju. Inggih, durus Ratu. Semeton dokumentasi, maralédang ring ajeng barong siki. Semeton dokumentasi, maralédang majaga sisi ring ajeng barong, suksma. Malih Ratu ring jaba tengah. Di dokumentasi, maralédang ajeng barong siki dokumentasi. Malih pisan semeton dokumentasi, mawi sami ring jeroan, lédang majaga sisi siki ring ajeng barong. Ya, Ratu. Ring kéné, Ratu. Ring jaba sisi wénten kalih siki. Kalih-kalih, Ratu. Siki malih, siki malih, Ratu. Inggih, sampun. Titiang nunas panglingsir griya kuku rambutné mangkin inggih sami gebah darma panyejeg bagia pulakirti rauh ring jaba. Inggih titiang nunas majeng ring sané polih amongan. Mendak iwau Ida Ratu Kanda Yajamana inggih punika ring griya tunjuk titiang nunas mangda sayaga, duaning Ida jagi pacang mawali budal. Taler titiang nunas ring baga transportasi, mangda sayaga kendaraan siki ring jaba sisi utawi ring margi nggih, duaning Ida Ratu Pranda Yajamana jagi pacang mawali budal. Semeton Wanasari Tengah, sané polih amongan, ngiring Ida Ratu Pranda, durus dumun ngambil siwa krana ring jeroan. Semeton Wanasari Tengah, lanang. Nggih, ka jeroan ngambil siwa krana. Taler kénten nggih, inggih anu upakara. Tambah malih dua, tiga diri, tiga diri, tiga orang. Tambah malih tiga orang nggih. Aji. Dané Jero Mangku Sri Kahyangan, kirang nunas ka jeroan duaning sing pacang ngesengin kuku rambut. Mangda pacang malih jebos anggén bangket. Nggih, utamanyané ring dané Jero Mangku, taler parotaka sinareng sami, taler Jero Mesa, nunas bangket malih jebos nggih, urusan ngeseng bagia kerti. Beli Bagong Perkara mriki sareng kalih nggih. Niki sareng kalih siagayang niki jagi pacang mesem. Raga. Nggih, genah drika wonten. Niki. Taler titiang nunas ring Baga Upakara Istri sampun wau lungsur tadi beras sané wénten ring lumbung. Ten, cakur manten dumun tuh. Nggih, jebos pikayang nika. Ada sayaga wénten ring peselang, kalau wénten beras nika nggih. Cakur dumun nika, nika malih jebos pikayang nika ring krama sareng sami. Seksi sound system, baktuan pajijana mic siki. Aturan toya kidik niki seksi Baga Upakara nggih, nampek niki napi-napi. Pada ditulis apa niku? Baktuan toya nggih, nggih, penyel niki waktu. Semeton lanang Wanasari Baléran titiang nunas sayan duéné petang diri, marta wangi upakara ring Griya Subamia. Semeton lanang Wanasari Baléran. Seksi upakara, inggian wangi sané ka Griya Subamia, Ratu Tapini Griya Subamia. Aturin bos lanang-lanang niki, Wanasari Baléran nggih. Seksi upakara, aturin bos inggian upakara Ratu Tapini Griya Subamia. pangiring Atu Mbah. Mbah ring pangiring Atu Tapini Subamia, Pak Haris. Sampun jantos, Mbah, ring jaba sisi. Karya Sidu siki. Sidu sampun. Sidu kalunggah, rawan apa lagi? Cek. Atur keling titiang majeng ring Jero Klian Wanasari Baleran, Wanasari Delodan, taler ring koordinator wangunan Wanasari Baleran, Wanasari Delodan, taler semeton ring Baga Pelemahan. Semeton ring Baga Pelemahan titiang nunas mangda kajeroan. Klian adat Wanasari Baleran, Wanasari Delodan, Baga Pelemahan, semeton koordinator wangunan Wanasari Baleran, koordinator wangunan Wanasari Delodan, titiang nunas mangda ngrauhin kajeroan. Suksma. Atur titiang ring baga-baga sareng sami taler prajuru sané durung polih foto-foto, durus foto-foto dumun giliran nggih, sira sané durung transportasi menawi sané Tiosan. Malih pisan titiang matur ring baga-baga sareng sami sané durung polih foto bersama, durus dumun ring ajeng barong foto dumun nggih. Ibu-ibu menawi niki PKK makayunan foto durus ring ajeng barong itu menawi. Sinden nunas tulung jebos magending manyalunting nggih. Titiang matur menawi wénten semeton sané manggihin bros, Bu Kesia, Banjar Lebah kelangan bros, durus waliang ring muka Ida. Manyalunting pinakané sitayung-tayung. Manyalunting pinakané sitayung-tayung. Iluh tama paliané. Semeton pecalang, rawan titiang nunas mangda siaga ring jaba sisi. Semeton rawan sareng pecalang mangda siaga ring jaba sisi rian pekak pamargi jagi ngawiatang kicang-kicung. Mangda siaga semeton rawan sareng pecalang. Semeton rawan pecalang titiang nunas mangda kalanang garis melingkar. semeton prajuru désa. Prajuru désa adat istri. Sareng 11 nggih. Prajuru désa adat istri sareng serati désa. Titiang nak mangda kejeroan jagi nyunggi munut kegaluhan. Prajuru istri désa adat, serati désa, mangda ngrauhin kejeroan jagi nyunggi munut inggihan kegaluhan. Tunas titiang mangda ledang sayaga juru kunus paringgan linggih Ida Betara ring Kahyangan Désa, nggih. Duaning Ida. Mawali titiang matur majeng ring dané jero mangku, tunas titiang ledangang tedunan pralinggan linggih Ida Betara ring Kahyangan Pura Désa. Nggih, duaning Ida sané kapertama mangkin maider dumun riki, tan sami kekalih nggih. Ampilan sareng pratima. Nggih. Punika taler majeng kegaluhan taler nggih. Seksi penangkapan upakara lanang istri. Penangkapan upakara lanang istri. Tunas titiang mangda ledang sayaga asep jebos nggih. Majeng ring serati, serati mangga upakara. Tunas titiang mangda ledang nyit asep jebos. Atur pikiring titiang majeng ring krama désa adat Ratu Ida Dané, krama désa adat sinareng sami, sané kantun ring Kahyangan Pura Désa. Duaning Ida Betara jaga pacang tedun, punika taler jaga pacang mapaica, tunas titiang mangda ledang sayagang raga antuk canang wangi. Kéwanten dagingin wangi, nggih. Sari maksud titiang niki, sari nggih. Sampunang canang kéwanten, élingang madaging sari. Duaning Ida Betara jaga pacang mapaica niki, nggih. Pateh sakadi pamargi madana-dana niki, nggih. Siagang istri-istri canang sari. Madana-dana mangkin Ida. Titiang nunas napak kuku sareng oncang, nggih. Napak kuku sareng oncang. Napak kuku sampun, oncang déréng niki. Oncang semeton Belolan, nggih, Belolan boleh. Kalau sané wénten ring jeroan, kira ya lanang dados. Nomor jebos. Nunas titiang ayah-ayah siki matangi tepos nggih. Daksina panuntun, nunas titiang ayah-ayah malih siki nggih. Riki nunas titiang mengidap dumun riki. Tedung nggih. Tedung bakta kekalih nggih. Tedung duéa punika taler pandrang nggih. Pandrang, pandrang, pandrang. Nunas titiang ayah-ayah nggih, anak sareng sami niki lanang nggih. Mangda prasida ngambil piranti niki nggih. Piranti tedung begini. Punika taler Déwata Nawa Sanga nggih. Mangkin titiang nunas semeton sané lanang, sané ada ayah minum wau, titiang nunas mangkin kedua. Semeton lanang. Semeton lanang. Sané ada ayah minum. Sané mangkin warna-warni, nggih. Mangkin jagi ngiring Ida Betara mamica. Semeton lanang. Sané pakaian warna-warni. Oke. Yéning sampun kajeroan Ida kaping tiga, tunas titiang madan-madan mangkin rauh medal ka jaman sisi, nggih. sekolah. Pemedalan agung sampunang bakat nggih. Buka bedik, buka bedik. Kita jangan ini dewasa buka tengah-tengah bedik. Malih jebos, Ida dané sinareng sami, tunas titiang mangda trepi nggih. Mangda sami polih paican Ida Betara. Nggih, sampunang magrudugan. Malih jebos ritatkala sampun matumasan mau dados nggih. Mangkin meneng di tempat. Canang dué genahang ring duur nggih. Nggih, sampun, yéning sampun. kejeroan. Nggih. Majeng ring pralinggan sané mundut pralinggan inggih Ida Batara, ngadeg irika ring ajeng pamedalan mriki. Tunang titiang pengayah niki, ambil dia, Bos. Ambil. Ambil, ambil. Kamal, kamal. Tangan sedang. Angkat. Balian-balian, Bos, nangis. Nggih, kalian aja aman nggih. Nggih. Berikut, Mas. Nggih. Tapi ngadeg sumun balian sisi balian nggih. Oke, malih, malih ke galeran, malih sedikit. Makan masak ring bodi ini. Sampun. Sané mangkin, tunas titiang majeng ring dané jero mangku. Punika taler sané polih amongan, jangkep pacang micayang Wirapati Beras. Tunas titiang durus mangkin margiang ka krama sami nggih. Titiang nunas malih pisan, rekti sampunang magrudugan, mangda prasida sané polih amongan mamargi ngrereh Ida Dané sinareng sami nggih. Sampunang magrudugan, yén magrudugan, ingat titiang malih puan. Ring sisi kauh, tunas titiang mangda ledang margiang ring sisi kauh siki. Ring dija malih, sané polih amongan makta beras. Nggih, sané mangkin Ida Betara sampun odyo, mangkin durus mawali. Nggih. Nggih, mangda rekti sampunang magrudugan. ring jeroan. Duaning Ida Batara jaga pacang mawali kapayogan utawi kapalinggih Idané nggih. Nunas titiang majeng ring Jero Aji Surya mangda ledang nunas ring jeroan. Mangda sami, Pak Dé. Mangda sami jero nggih, sami icén krama duéné, mangda trepti. Yéning trepti, icén, yéning sampun tan trepti malih jebos, sineb sampun, sampunang malih picangan. Yén sampun Ida Betara munggah, utawi Ida mriki ring doang, titiang nunas kekarohan, yén Ida ring ampé-ampé gedong, atau kena ring ampé gedong. Nika kena sisi kalih, sisi gedong, atau kekarohan. Punapi, sampun sami polih pica marga niki? Durung, nggih. Nika, nika trepti nika nggih, sampunang mebut nika ring pojok. Trepti, trepti. Taler titiang nunas ring seksi upakara niki santukan Ida Betara sampun Ida linggih ring gedong, ring piodalan, titiang nunas mangda ja wénten mantuk sekaa agung, mantuk gancaran agung. Sampun. Nggih, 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 sampun. Nggih, sampun nggih. Yéning sampun tunas titiang durus sané makta mabuatang mawali mangkin ka jeroan. Punika taler majeng ring sané ngaturang ayah. Titiang ngaturang suksma, duaning Ida Betara sampun mawali malinggih ring payogan Ida sampun malinggih mangkin. Tunas titiang ledangang mangkin puputang ayah-ayah dué rauh mriki. Nggih, duaning pican Ida Betara sampun sami polih. Nggih. Mangda sida titiang nitenin malih pamargi sané panet kaping kalih. Niki wénten jaga pacang maadolan. Maadolan nika maadolan isinin panyalaran panyendukan wau. Nah, niki wau tunas titiang mangda bédang malih jebos. Ritatkala sampun medal nika dagangan duéné. Tumas nika sampunang ngelamit, ten dados ngelamit nggih. Durus malinggih. Kamal dumun bos nggih. Tunas titiang majeng ring dané jero mangku mangda prasida tedunan jebos wangsu pada mangda nglunguran. Nggih, niki pangayah-pangayah duéné. Mangkin titiang nunas ring mangku, mangku kak, penyari. Oh, uningang mangkin sakancanan ring ajeng gedong. Ring ajeng gedong sampun siaga, ganjaran agung. Wasuang titiang nunas mangda kemedalan dané jero mangku, mangda medal siki. Dané jero mangku titiang nunas mangda medal siki. Dané jero mangku Tri Kahyangan siki titiang nunas mangda medal kejaba siki. Sisi muat wangsu pada. Ambilan asep, asep, jebos asep, asep, pakayunan asep, hidung lebah. Asep, asep, dukuh, dukuh, nyit, dukuh, dukuh, dukuh. Nyitang dukuh jebos, dukuh, pakayun lebah. Tur pikiring titiang majeng ring Pak Yuda, sampun sayaga keklecan duéné. Nggih, tabuh enak niki. Tunas titiang majeng ring seka tabuh. Mangda sida nabuh enak nggih. Napi wastané nika? Pamekasan, pala bungkah, pala kangkung, sayur. Niki dados buat ke jero ke griya mungkin. Titiang nunas niki Ratu, niki sané kantun ring jeroan. Titiang nunas niki sané jagi kayunan dayah niki sané kantun ring jeroan. Bos. Sané duwé kantun ring jeroan. Tunas pangayah nggih, akhir sané jebos sareng payung bagus, payung kénten nggih. Payung kala. Sesebat, sesebat. Nah, nggih. Sané mangkin tunas titiang durus medal dagang mangkin sareng sami. Krama mangda reti sareng sami nggih. Élingan, yéning madumatang naur sampunang ngelabit. Nggih, sareng sayur-sayuran, buah-buahan niki. Sané cén kayunin durus. Malih jebos niki dados bakta budal. Nggih. Aturin jebos bendahara duéné bokorané, wadah dinas nggih. Tunas bagi raga nggih, pah raga ring sisi kaler wénten, sisi kelod wénten nggih. Niki malih tu payung pagut, tulung niki malih. Kalih, kalih, tenaga kalih lanang sampun. Medal, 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 medalan nggih. Nggih, durus, durus, niki, niki, mangkin malih. Niki sayur hasil bumi désa duéné niki. Nggih, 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 nuwun nggih. Nggih, sampun anu kedudukan. Nggih, durus, durus. Nggih, durus, petugasan, durus. Sira kayunan nangka, niki wénten nangka. Semeton pecalang, ambil, ambil, barangnya. Ambil, ambil, kita ada semeton pecalang. Pecalang, ambil. Kita ada nggih, sampunang ngelambil. Kita ada ambil. Biasa nika nggih. Pecalang mangda lénang nunas genah uning. Tiang genah, semeton nggih. Pinggir deh, Bos, pinggir deh, Bos. Pakai jadi masalah, gitu, gitu. Capek, ya. Pinggir, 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 pinggir. Pinggir, Bos, pinggir. Nggih, sampun, sampun. Tunas, kénten nggih. Robék, robék, robék. Robék aja, Bos, sing robék. Nggih. Atur pikirin titiang, majeng ring Ratu Ida Dané sinareng sami. Duaning pailen karya rahina sané mangkin sampun puput, tunas titiang sampunang dumun mapamit. Duaning jaga pacang ngiring titiang memen minakadi gebeh panyerjep duéné. Nggih. Sampunang dumun mapamit sareng sami. Ritatkala riwus sampun puput gebeh dué mapemen, wau jaga pacang nedunan Ida Batara soang-soang lan Ida Batara Tri Kahyangan ka soang-soang, mawali ka soang-soang ring kahyangan. Nggih, suksma. Betara makénak-kénakan sampun, napi wastana, mamica sampun, niki mangkin jagi mudalan Ida Betara dumun. Ari sampun mudalan Ida Betara. Pak Ji, ampura di Pak Ji. Kéto, kéto. Pak Ji, ya, nah. Ring jeroan. Jadi, ya, jangan sih, Pak. Atur pakéling titiang ring krama sinareng sami taler pamedek indik pamargi rahina sané mangkin masanaan dumun. Sami sané polih pica mangda ja mrika dumun masanaan. Risampun masanaan, raris Ratu Pranda jagi budal, wusah Ratu Pranda budal, wau jagi ngingkinan. Inggihan punika Ida Betara taler Betara Betari jagi budal ka suang-suang piogan. Nah, nika di nika pamargi mangda sami-sami mamargi. Ida Betara budal ka suang-suang piogan Ida. Nah, niki sané polih mendem sampun wénten papahan. Inggihan punika Wanasari Baleran, Wanasari Belodan. Nika malih jebos polih tugas mendem. Mendem sané ring jeroan, ring utama mandala, sareng ring madya mandala. Nah, nika sampun polih papahan. Nah, nika wantah menika uningan titiang dumun, ngiring dumun masanaan jebos. Wusah kénten wénten malih jebos pawarah-warah. Suksma. Nggih. Nggih. Titiang nunas majeng ring semeton transportasi, jagi ngiring Ida Ratu Kapini ring griya siut. Taler semeton lanang Wanasari Tengah. Semeton lanang Wanasari Tengah, 6 diri. Jagi 4 diri munut inggihan upakara sané kabuat ring griya kasiut. Semeton lanang Wanasari Tengah, 4 diri, semeton transportasi mangda siaga inggihan armada. Malih kita matur majeng ring semeton sareng sami, riantukan malih jebos, semeton sané polih amongan mendem gebeh panyejeg utawi sané siosan, nglantur ngresik ring jeroan, semeton Banjar Wanasari Belodan. Sampun kénten, semeton sané polih amongan ring jaba tengah, ring jaba sisi, semeton Banjar Wanasari Baleran. Riantukan punika, semeton Wanasari Belodan minab titiang sampun kepah pamargi punika. Inggihan among-among punika mangda kepah sampun saking pianadan duéné. Majeng ring semeton warga Wanasari Baleran, riantukan amongan duéné jagi mendem gebeh niki. Mendem gebeh ring jaba tengah akéhnyané tiga, ring jaba sisi siki. Nika titiang nunas malih jebos, ritatkala ngiring Ida Betara kawitan, Taler ring pura, kayang ka pura, sareng kalih nika ring Dalem Sujati, Dalem Bulaan sareng Taman Sujati nika, taler ring Dalem Kawitan, titiang nunas istri-istri kémanten jagi ngiringang, yang jagi nglinggihan punika. Mangda prasida lanang-lanang niki jagi mendem nurunan gebah panyenceng punika. Nika uning titiang majeng ring semeton Wanasari Baléran. Sinambi pamargi nika kamargiang maliboos, titiang nunas majeng ring semeton sané déréng ngambil tedung ring suang-suang mrajan duéné, taler ring Kahyangan, durus dumun ngambil tedung punika genahang ring jaba sisi, ring jaba tandeg. Sinambi niki pamargi masandekan ring maliboos, di galah 1 jam niki polih galah. Durus malinggih, dumun dados semeton titiang sareng sami sinambi nyantos, kénten niki, uga samatra mangda nyantos dumun. Malinggih dumun sareng sami. Sampunang nu pamit nggih. Jagi masandekan dumun, sampunang dumun pamit. Ida Betara duéné kari riki. Alon-alon kalian dumun nggih. Ayo. Alon-alon dumun niki nak karya nembé niki, sejarah niki. Kalian alon-alon dumun nggih. Niki nénten terulang malih niki kénten. Momen niki kénten. Kalian alon-alon. Minab titiang malih 50 tahun, minab déréng karuan kénten. Becikan mirengang wara-wara saking prawataka nggih, sampunang dumun pamit, malinggih dumun, reti sareng sami, sampun sayaga niki, sampun sayaga. Durus dumun nggih. Mungkin semeton sané déréng mafoto durusang dumun, niki karya sejarah niki. Mangda wénten dokumen semeton duéné. Wagi, niki usul niki sindén durun kocap polih mafoto titiang nunas. Seksi sané dados sindén durus-durus medal ka jaba niki ngusul sami sindén duéné. Semeton lanang Wanasari Tengah, petang diri. Wanasari Tengah lanang makta wangi ngiring Ida Ratu Tapini Gilir Kesiut. Wanasari Tengah. Prajuru duéné nitenin bos semeton lanang duéné. Ngrauhin ring jaba tengah. Semeton lanang, Wanasari Tengah. Atur titiang majeng semeton, sané wau polih aturan ayah nyinuk. Malih pisan sané polih ayah-ayah nyinuk wau. Sané mapaca warna-warni nika durus foto bersama dumun nggih. Sané polih ayah nyinuk durus foto bersama dumun sareng sami. Sindén pecak niki sami, foto jebos dokumen. Nggih, niki ajeng kebiang. Yang ajeng barong. Barong padi, nggih. Durus, durus. Semeton sané déréng ring seksi, ring prajuru durusang. Dokumentasi sampun siaga ring ajeng barong. Barong padi, nggih. ring jaba sisi. Semeton sané déréng foto bersama, durus dokumentasi sampun siaga nyantos ring jaba sisi. Aduh. Atur titiang majeng ring Ratu Ida Dané krama sinareng sami sané wénten riki ring Kahyangan Désa, sané mangkin ledang masandaan riin. Jumujuk kaprantenan sikangin kahyangan duéné, nunas pica boga samatra. Malih pisan, krama sinareng sami, agung alit, lanang istri, mangda ledang jumujuk kaprantenan sikangin kahyangan duéné. Nunas paica boga samatra. Suksma. Pak Yuda, Pak Yuda mriki, Pak Yuda, uling tuni jantos Pak Yuda. Pak Yuda. Pak Haji Dudung. Mriki, mriki. Sué jantos. Mawali titiang matur ring Ratu Ida Dané sareng sami, riantukan malih jebos jagi ngantukan ngiring Ida Betara Tri Kahyangan, Kahyangan Sajebag Wanasari taler Betara Kawitan duéné sareng sami. Durus sané mangkin masandaan riin, jumujuk kaprantenan sikangin nunas pica boga samatra. Durus. Durus matangi durus sareng sami, jumujuk kaprantenan sikangin nunas pica boga samatra. Malih jebos mangda antar ngiringang pamantuk Ida Betara ring soang-soang genah Ida. Durus semeton panyinuan, semeton sané warna-warni inggih durusang bergabung. Inggih, mawali titiang matur ring krama sareng sami durus tumuju ka prantanan dumun nunas pica buka samatra. Sareng sami sampunang mapamit. Mangda antar malih jebos ngiring Ida Betara mantuk ring payogan soang-soang. Suksma. Lali titiang matur wau, inggih pamargi karya druéné, selanturnyane jagi kamargiang ring tanggal 28 April, inggihan jagi nyegara gunung. Nyegara gunung pamargi ring Segara Tanah Lot, nglantur ring Batukaru. Titiang nunas majeng ring semeton sareng sami malih ngaturang ayah ngiring Ida Betara jagi nyegara gunung, inggihan Ida Betara ring Kahyangan Désa. Nika mangda ngélingang semeton sareng sami riantukan kantun palih palet karya ngenteg linggih druéné. Sané jagi rauh ring tanggal 28 April, ring Soma Kuningan punika karya nyegara gunung. Selanturnyané karya penutup karya ring bulan 7 dina utawi 42 hari nika ring tanggal 24 Mei. Nika mangda ngélingang titiang nunas malih sareng sami mangda ngaturang ayah semeton titiang sajebag Désa Wanasari. Inggih wantah nika dumun, punian titiang. Inggih pamargi sané siosan, titiang jagi matur pawarah-warah majeng ring klian adat druéné soang-soang. Suksma. Majeng ring semeton titiang sareng sami, pungkasane semeton sane polih amongan ngiring Ida Betara Tri Kahyangan, taler ring pamrajan, sampunang nunas pamit. Inggih. Nggih, durus, durus, foto dumun, gelis, gelis, gelis. Lengkap apa karo mana gelis? Nggih. Titiang ngomong niki malih. Tri Kahyangan, Kahyangan Dalem Riyukti, Kahyangan Dalem Abiantalang, Kahyangan Puseh, Kahyangan Puseh semeton Wanasari Tengah polih amongan. Titiang nunas majeng ring prajuru, taler semeton warga, titiang nunas kondisikan warga duene dumun, mangda nenten mapamit. Prajuru Banjar Wanasari Tengah, mangda cek dumun warga duene, lanang-lanang tamanjane jagi ngunut joli, taler pengawin, taler ring Sekaa Truna Wanasari Tengah. Mangda ngrauhin niki jagi makta pengawin malih jebos. Taler ring Baleganjur mangda siaga, Baleganjur ring Priyukti, Baleganjur ring Abiantalang, taler Baleganjur ring Wanasari Balerang. Ratu Aji Yudit, titiang nunas kajaba sisi koordinasi sareng Ratu Aji Surya. Semeton pecalang rawang transportasi taler sané siosan durusang dumun ka Pelantanan. Riantukan niki pamargi karya nyantos soré niki malih bos. Taler semeton warga, riantukan pamargi karya nyantos soré. Mangda nénten ida dané malih bos seduk niki, nyantos soré niki. Durus galah masandekan, katurang boga dumun. Pang ten sepanan malih bos ring jero ring griya. Sami ten wénten masak niki. Durus angsur boga, durus ngwedang. Mangda jangkep dumun, wau ngiring Ida Betara. Mangda sabar malih bos ngiring Ida Betara. Atur titiang majeng semeton kebersihan transportasi taler durus dimujuk ka Pelantanan Suca Boga Samatra. Suksma. Durus dumun semeton nggih, sareng sami. Sareng sami niki nyantos soré suak pilihan niki. Dadunang Ida Betara paling niki 1,5 jam malih bos niki. Déréng nyantos pamargi, déréng nglinggihan. Oh. Santukan niki nénten wénten masak niki durus mun lungsur ring pura dumun. Mangda malih bos linggihan Ida Betara mangda tenang malih bos. Atur titiang majeng ring dané mangku lanang istri sareng sami angga griya panglingsir griya taler sareng sami. Titiang nunas kawedangan duéné dimujuk ka Pelantanan Suca Boga Samatra. Suksma. Atur titiang ping banget niki ring krama adat Buana Sari Tengah, lanang istri. Sampunang mapamit utawi budal. Yén sampun budal mangda lédang digelis mawali ka kahyangan, riantukan amongan duwé taler malih jebos ngiringang Ida Betara ring Kahyangan Puseh, jagi mawali ring payogan Ida ring Kahyangan Puseh. Malih pisan pamekas ring krama adat Wana Sari Tengah, lanang istri. Mangda lédang nénten mapamit saking kahyangan, utawi sané sampun mapamit mangda lédang digelis mawali ka kahyangan désa. Riantukan amongan duwéné jagi ngiring Ida Betara Kahyangan Puseh, antuk payogan Ida ring Kahyangan Puseh. Suksma. Jero Aji, Aji Jana niki Ratu Niang jagi budal. Titiang ring Belalang, titiang nunas transportasi. Transportasi sampun siaga, Pak Ji. Titiang durus, gitu. Sampun siaga, sampun jantos ring, gitu, ring jaba sareng semeton transportasi. Nggih, nggih, nggih. Niki Ratu Niang sampun. Tur pakéling titiang ring krama sareng sami. Taler pametek. Titiang nguningayang indik pamargi malih jebos. Niki sampun malih jebos pedabdaban, sampun sami dané jero mangku sampun sami kumpul. Mangda malih jebos dané jero mangku sareng jero mangku soang-soang ring panti ring karya. Mangda mamitan dumun Ida Betara ring Kahyangan, taler Ida Betara Betari ring panti Dadya Mulan soang-soang. Nah, raris titiang nguningayang indik pamargi, malih jebos sané medal dumun inggih punika Betara Hyang Guru ring Abelalang dumun medal. Raris kasarengin antuk Ida Betara ring Dalem lan Prajapati. Nika dumun mamargi. Wusan kénten Betara Hyang Guru ring Wanasari Belodan. Nika dumun medal. Sampun kénten raris Betara Hyang Guru Priyekti. Wusan kénten raris Ida Betara ring Kahyangan Puseh, taler Ida Betara ring Kahyangan Dalem. Nika pamargi malih jebos, wusan kénten wau raris Ida Betara Hyang Guru ring Banjar Tengah. Nah, nika. Nika medal. Sampun kénten niki kaping untat, terakhir wau Betara Hyang Guru ring Wanasari Balaran. Punika uningan titiang indik pamargi malih bos. Nah, yén sampun minab sami tegep utawi jangkep, titiang nunas santukan sadurung jagi mudalang Betara Tri Kahyangan taler Betara Betari Hyang Guru, nah, titiang nunas mangda ja malih jebos dané jero mangku sami pakélengan dumun. Niki ring kahyangan jagi mapamit, jagi budal ka suang-suang kahyangan, taler ka suang-suang pamrajan, panti, dadia sami. Punika mangda wénten malih jebos durung mapamit, mangda wénten jebos mapakéling ring Ida Betara mriki. Inggih, wantah sapunika atur titiang dumun, titiang nunas, minab krama sampun siap tegep, mangda siagayang indik pamargi jagi mudalang Ida Betara Betari sami. Aji, yan ha umuman jebos sira minab minumin titiang ten inget niki. Kénten nang tu ngambil gayah ring jeroan mangda kagingsiran dumun bakta ke belakang. Inggih, Aji. Titiang nunas majeng ring semeton prajuru Wanasari Delodang. Prajuru Wanasari Delodang, titiang nunas ngambil gayah sané wénten ring jeroan. Sami. Sami nggih gayah-gayah, mangda kabakta ke belakang ring pebat, mangda diproses sareng semeton ring pebat. Semeton prajuru Wanasari Delodang, semeton prajuru lanang. Malih atur pakéling titiang ring seksi upakara niki, Pak Yuda sampun minab niki, sampun minab niki pamangku duéné Tri Kahyangan, taler panti dadia sampun minab niki ring jeroan. Titiang nunas piranti-piranti utawi dulang, mangda siagayang jagi mapakéling dumun. Jero mangku duéné sareng sami, taler panglingsir-panglingsir griya sami. Mangda mapakéling dumun sadurung nedunang Ida Betara lan Betara Hyang Guru. Gayah ring jeroan, ring jeroan sami, sami gayah uling tunang banjur, tulus gunung sami to, patut. Élingang nggih, jinah-jinah bolong dados pukulan. Malih jebos di belakang pukulan. Lah, lah, lah. Semeton, Pak, prajuru Wanasari Baléran sarengin bos akéh gayah pada jeroan. Nggih. Prajuru Wanasari Lodang sareng Wanasari Baléran nggih, tunasang yayang ngambil gayah. Mangda bakta ke belakang, mangda diproses ring pebat. Suksma. Kénten jebos, Kak. Pasongkan jebos mati nggih niki, pacrenges niki. Kate-kate gaya jagi medang. Aturin mati. Malih pisan, keling titiang ring seksi upakara, tiang nunas mangda siagayang utawi disiapkan niki piranti, piranti jagi pamangku duéné sareng panglingsir griya jagi mapakéling. Taler pakéling titiang niki. Khusus niki ring Kahyangan Désa. Ring sampun Ida Betara Betari, taler Betara Pamulang budal, kasuang-suang payogan, kasuang-suang panti dadia pamrajan, titiang nunas malih jebos niki mangku ring Kahyangan Désa, taler mangku tapaan, juru sudi, sudi Ida Betara, juru kunut Ida Betara, malih jebos mangda menang. Santukan malih jebos wénten tugas. Inggih punika jagi ngeseng Ratu Galuh, taler pangadeg palinggih, tapaan ring suang-suang palinggih malih jebos mageseng. Nika sakadi ngeseng bagia purketi, nika ambil rambut-rambut utawi bungan-bungan tapaan palinggih, taler gegaluhan nika malih jebos mageseng. Gegaluhan dados siki, sami palinggih-palinggih dados siki. Nah, nika titiang nunas malih jebos, mangda taler siagayang pasa kekalih, bungkak kekalih. Nika malih jebos mapendem kaja kangin. Dan sanggar kawang nika malih jebos pendem. Nah, nika wantah pakéling titiang, nika khusus riki ring Kahyangan Désa. Malih jebos titiang nunas Pak Pandu Jero Manusa Adat, malih jebos sira-sira jagi kajudi, malih jebos polih ayah riki. ngeseng Ratu Galuh, gegaluhan, taler ngeseng tapaan-tapaan pelinggih, utawi pangadeg-pangadeg pelinggih ring suang-suang pelinggih niki. Nggih, wantah punika. Taler niki titiang wantah mapakélingan ring khusus ring Banjar Wanasari Tengah. Santukan malih jebos krama adat polih amongan ngiring Ida Betara ring pusat. Nah, sekalian malih jebos taler wénten jagi mudalan, nah, niki titiang nunas ring tiang adat Banjar Tengah, mangda ja wénten koordinasi malih jebos ring warga. Ring warga, sira sané patut ka pusat, sira sané patut jagi ngiring ka suang-suang pamrajan utawi panti dadya. Nah, nika santukan bebaktan Ida Betara ring pusat nika makéh, santukan jagi napi wastan munut joli, tedung malih. Nah, nika titiang nunas mangda kelian adat Banjar Tengah koordinasi dumun sareng pengurus utawi warga duéné lanang-lanang niki terutama. Nggih, suksma. Sampun dagingin ganjaran. Rika di ajeng Balé Agung sampun. Kudiang sampun mriki ganjaran. Ganjaran agung pawénten aturan. Nunas ganjaran malih jebos di wusan mapakéling. Maganjaran Ida sadurung tedun. Sampun minab niki panglingsir titiang angga griya, wakil panti dadya pamrajan sampun wénten niki ring jaba tengah sampun. Nggih, yéning sampun wénten perwakilan-perwakilan, sareng sampun mangku Tri Kahyangan sampun tegap niki, ngiring kawitin. Jero mangku, taler Ratu Kakiang, angga griya sami, wakil-wakil sami dados sampun nyarengin jero mangku duéné muningal pakéling jagi mamitan Ida Betara Betari. Niki ampura niki ring pamedek niki sampun posek niki ring jaba tengah nggih. Kanggiang saking jaba sisi. Muningal kémanten pakélingan jagi mudalan utawi mamitan. ring ajeng Ida Betara riki ring Kahyangan Désa. Nénten madaging mabakti, wantah mapakéning kémanten. Inggih. Puniki nawa titiang majeng ring dané jero mangku kahyangan punika taler mangku paibon panti sinareng sami. Riwus sampun puput ngaturang pikiling mawinan pralinggan linggih Ida Betara Guru suang-suang, punika taler ring Ida Betara ring kahyangan suang-suang. Tunas titiang manoledang mangkin matangi gunung bos, duaning titiang jaga pacang nitenin nedunang. Kadi tapakan pralinggan linggih Ida Betara ring kahyangan punika taler ring linggih Ida Betara Guru suang-suang. Kapertama, tunas titiang semeton krama adat Abianlalang. Sané kapertama iriki ring jeroan nggih. Tunas titiang sayaga semeton krama Banjar Adat Abiangalang. Nggih, sané tiosan dados mundur dumun nggih. Medal dumun nggih. Nggih. Mangda ten kosek genah duéné nggih. Titiang nunas angga griya, sané prasida munggah-munggah ka Balé Agung niki mangda titiang sanjungan sareng Hyang Guru tuah-tuah. Titiang nunas joli Kahyangan Abiangalang niki, dados sampun ngranjing niki ka jeroan. Joli langsung ka jeroan nggih, matangi dumun. Sampunang linggih di Candi Bentar utawi di Apit Surang ring Jabotengan. Santukan joli jagi ngranjing. Joli Abiangalang. Apa aja isi tadi? Tuh, tuh. Tiang, tiang, Haji, tiang. Nggih, mawali titiang matur majeng ring krama Banjar Adat Abiangalang sané polih munut utawi nyunggu. Nggih, mangda sayaga riki ring ajeng nggih. Duaning C 1C. Sané kapertama niki tunas titiang sedunan jebos Pura Taman Sari sané wénten ring wewidangan Abiangalang. Pura Taman Sari nggih. Nggih. Sira sané polih ngamongan nggih. Durus riki dumun. Cingak, cingak, aturé mati joli niki Kahyangan Abiangalang jagi ka jeroan. Langsung, langsung di jeroan, jeroan. Tunas mangda ledang seksi upakara istri, tunas titiang ledang nyit jebos asep nggih. Akéhan kedik, genahan riki duaning mangda naging-nagingin asep niki nggih. Payah seksi upakara istri nggih, asep duéné mangda ledang nyit jebos. Sané mangkin ngamongin mrajan ageng nggih, sira mrajan ageng. Niki, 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 mrajan ageng, niki, niki. Nggih. Untuk, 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 untuk. Niki, niki sampun nggih. Sané mangkin mrajan griya gedé nggih. Jantos nggih, ring jaba jantos. Maju, maju, nika ring beten dingin. Berbaris nggih, berbaris. Jantos Ida Betara Dalem lan Mangkin napi nika? Malih nyitang jebos asep malih nggih, mangda sami prasida keni asep. Bendésa Manik Mas. Niki sané tugas polih ngenyit asep, titiang nunas nyit malih asep. Santukan mangké malih jebos pengadeg-pengadeg. Sampun, Abiangalang sampun puput. Tunas titiang tedunan jebos rika ring pralinggan linggih Kahyangan Dalem nggih. Semeton pecalang rawang, tolong kondisikan inggihan lalu lintas. Riantukan Ida Betara jagi tedun, jagi ka margi. Jagi ring kénten pamargi punika, jagi ring margi, jagi ditata utawi diurut nggih. Semeton pecalang rawang, kondisikan lalu lintas. Sané Batara, nyunggi Batara Guru meneng dumun nggih. Meneng dumun, jantos dumun pralinggan linggih Ida Batara Dalem nggih. Nah, mangkin niki titiang nguningayang santukan sampun Batara Hyang Guru. ring krama adat Abelalang sampun medal, titiang nunas mangkin mangda siaga niki semeton Wanasari Belotan. Dados sampun ngranjing semeton Wanasari Belotan. Aduh, tuh. Sampun semeton Wanasari Belotan, terus ngranjing. Wanasari Belotan, nggih, nampak-nampak nggih, niki makéh niki. Merajan dumun niki, menang dumun. Élingang nggih, élingang, ia sampun mapanggil, wau nak dengan maju. Pantun matukar. Niki alon-alon aturang Ratu Aji, mangda nénten matukar Batara Guru nika ya. Menang dumun, menang dumun. Nggih, menang dumun nggih. Merajan Resi, Merajan Resi. Amin. Nggih, kanggé alon-alon nggih. Menang dumun nggih, menang dumun. Sadurung joli duéné medal, menang dumun. Datar Manik Sari nampak. Merajan Agung Griya Jambi. Ané sampun medal nggih, dados dangin-dangin, élingang niki. Niki diungkur joli Abelalang nggih, diungkur Ida Betara ring Abelalang, di belakang joli Betara Abelalang. Élingang, élingang. Di belakang bleganjur nggih, di belakang bleganjur. Semeton Abelalang dumun raris joli Dalem Prajapati wau raris semeton Griya Kawan Anyar nggih. Sira sané nyunggi. Munut Griya Kawan Anyar. Baris ke timur nggih, ke timur tuh Aji Mita. Agak timur gedé nggih. Kosongkan ring timur nggih. Griya Kaler nggih. Nggih. Niki ibu-ibu. Niki ibunya. Halo, halo. Mawali titiang matur majeng ring sané polih munut Wanasari Belotan nika élingang malih jebos ring ungkur bleganjur Abelalang nggih. Taler titiang pakéling niki ring semeton Abelalang élingang piranti-piranti Kahyangan Dalem lan Prajapati. Anika mangda wénten malih jebos mata utawi munut. Titiang ngilang genah jebos margi, margi. Ida Betara Niki, niki. Dalem Prajapati Abelalang sampun medal saking jeroan. Titiang nunas kénten dumun margi, margi, margi. Majeng ring pengawin, semeton sané makta pengawin niki, mangda prasida pengawin Dalem Abelalang maju, titiang nunas magingsir dumun jebos nggih. Pengawin-pengawin ring merajan niki, sané ungkuran utawi sané Baji, durusang Baji, banyak lebah mangkin ring Wanasari Belotan. Géser gedik nggih. Géser gedik mangda. Nggih, semeton Abelalang dumunan. Nggih, atur ten nggih. Merajan, Jero Jambe niki, Jero Jambe nggih. Yén ten kénten, tutup sementara nggih, lali nak tutup, tutup, biar aman. Tutup. Kunci lalu lintas, Bos. Niki mrajan Wayan Sutama. Nggih, durus, durus. Tuaji, Tuaji, Sutama sampunang dumun aturé mamargi, susunané belalang, mangda sambung tu, sareng Banjar Lebah tu, jantos jebos tu. Inggih, durus. Mana sari, mangda sambung. Inggih, Tuaji, inggih. Tiang nutup lalu lintas wénten. Nggih. Majeng ring semeton ring Galang, sampunang dumun mamargi. Pasra Gado, Wayan Niraba, Wanasari Betonan, sané ngamongin, durus. Semeton Abianbalaang sampunang dumun mamargi. Majan Kubayan. Majejer kemanten dumun nggih. Majejer kemanten dumun mangda nyambung. Semeton Pecalang, ampura niki kondisi kan tutup total sementara mun. Titiang nunas Joni Kayangan Puseh lan Kayangan Dalem Printi. Joni Kayangan Puseh, Kayangan Pak Fajar, nggih. Dados sampun kajeroan. Tuaji Surya, niki, pura lan mrajan Wanasari Betonan niki ring ungkur Bleganjur, Abianbalaang patut? Nggih, nggih, Tuaji, nggih, patut. Oke. Maju, maju, maju niki, maju. Oh, sanika, napi tu? Oh, sanika, oh, raris Betara Hyang Guru Priukti. Dalem kawitan Benculuk niki, oh, Betara Puri. Kawitan wau Kayangan Puseh Dalem raris Betara Hyang Guru Banjar Tengah. Niki Banjar Tengah niki malih jebos. Pamargi pakai alon, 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 alon. Banjar Tengah malih. Bandesa Manik Mas. Banjar Tengah malih jebos mamargi di Surin Bleganjur. Nah, di Mungkur Bleganjur Kayangan Puseh. Tangan Gedé Pasar Bandesa. Selogiri. Balé Banjar, Balé Banjar, Wanasari Belodan, Banjar Lebah. Sesuunan ring Balé Banjar. Sampun. Dalem Tarukan. Semeton Wanasari Tengah mangda siaga ring joli dumun nggih. Wanasari Tengah mangda siaga ring joli dumun. Wénten durung Wanasari Belodan? Sampun sami nggih. Sampun sami. Sampun niki sami. Sampun. Sané mangkin tunas titiang nani nampak mriki Banjar Priukti. Nggih. Banjar Priukti. Nampak-nampak dumun niki. Aduh, kondisikan joli Kayangan Puseh sareng Dalem tu, sampun tos ngranjing. Nggih, Pak Haji, niki sampun ngranjing Kayangan Dalem Priuk sareng Puseh jagi ngranjing, Pak Haji. Nggih, saking pura dumun nggih, saking Kayangan dumun. Tedun saking Balé Agung, Pura Dalem Gumanti, sira sané ngamongin. Durusang. Padma Tiga Sakti, sira sané ngamongin. Durusang. Ngranjing. Nggih, niki Tiga Sakti. Cek. Nggih, alon-alon maju gedé. Alon-alon mantan nggih. Sané mangkin mrajan nggih. Medut cingak, medut cingak. Belok, belok. Bendésa Manik Mas Pak Mira. Balik anak lah. Kajo, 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 kakiang sesuunan bisa, kakiang iki. Panti Agung Kubayan. Sira sané ngamongin durus. Cingak pemuju, pemuju. Dalem Tarukan, Pak Duadi. Banyak rezeki menang rezeki. Kita langsung ranjing, dan ranjing, Pak. Mangku, Joni Pusa niki asal ten prasida pangranjing. Nah, Pusa cuma dedenan mangku nggih. Titiang nunas. Bendesa Manik Mas, Pak Peri. Pengayah istri-istri dados ngayah. Baik, Pak Peri. Nah, coba susunan Pusa. Ke jaba. Nggih. Sané wénten niki dados. Bendesa Manik Mas Ajus. Ada pengen titiang malih bos, majeng ring semeton panitia seksi, Pak Agung, Pak Adis, Pak Adis. Malih kesuwen Pak Adis. Titiang nunas sampun pupus polak-palih ring merajan duéné, ring panti duéné. Titiang nunas mangda mawali ngaturang ayah ring kahyangan désa. Ri sampun puput nglinggihang Betara ring kawitan merajan. Pak Dadi Agung. Paibon, semeton panitia, prajuru, titiang nunas mawali ngrauh ring kahyangan désa, iring titiang jagi mareresik. Suksma. Gimana? Titiang nunas nggih sané polih amongan niki semeton istri-istri banjar Wanasari Tengah. Kajeroan jebos niki munut Ida Betara santukan Joni ten prasida kajeroan. Titiang nunas istri aturang ayah. Nika, nika ring panggung. Sané mangkin tunas titiang sayaga ring Banjar Tengah nggih. Banjar Tengah mangda sayaga riki ring jeroan dumun, duaning niki kahyangan pusat durung tedun nggih. Menang mantan sayaga dumun. Élingang nggih, malih jebos. Sané polih amongan munut ring pusat geni taler mangda tunas titiang mangda ledang sayaga nggih. Élingang pamargi malih jebos, Betara Hyang Guru ring priukti dumun, raris joli ring kahyangan puseh, raris joli ring kahyangan dalem, wau raris Ida Betara Hyang Guru ring Banjar Tengah, nika di durin Bleganjur. Titiang nunas mangda nyambung malih jebos pamargi. Menang dumun nggih, Kak. Malih titiang matur majeng ring semeton prajuru panitia sinareng sami. Ri sampun puput nglinggihang Ida Betara ring suang kahyangan pemerintah. Sané ngomongin Batur. Titiang nunas. Batur. Titiang nunas mangda mawali ngribos ka kahyangan désa, iring titiang mareresik. Ri sampun malinggih ring suang-suang kahyangan, merajan, titiang nunas, prajuru, panitia, seksi, sinareng sami, nglantur iring titiang Pura Muntik. Yang jagi mareresik, suksma. Sané ngomongin Muntik. Titiang nunas, ampura mangku, mangku dalam sareng pencarian, sarengin ngenahang Ida Betara ring joli mangku. Ring joli puseh. Geser jebos, geser jebos niki, geser jebos. Geser jebos, Pak, niki medal dumun kahyangan dalem. Beji Taman Sari, Beji Taman Sari. Medal, medal, medal. Cuman nikinya puseh, cuman mamargi nggih. Nggih. Alon-alon dados, dados di jaba, dados di beten binyeng, dados. Medal dumun ka jaba, malih jebos pamargi ya. Joli ring puseh dumun, wau joli ring kahyangan dalem, wau raris Bleganjur, raris Betara, Betari ring Banjar Tengah. Menang dumun nggih. Geria Sangging mangkin. Geria Kawan mangkin, Geria Kawan. Banjar Tengah maka peruk dandan siki, lanang, lanang siki. Maka peruk dandan kahyangan puseh. Geria Pasetan. Nah, nah, nah. Oh, bo, bo. Wénten malih. Wénten. Pura Pasek malih siki. Sampun, Bu, sampun sami. Puseh dalem sampun. Ring jeroan, ya, sampun. Geria Cau, nggih. Kerajaan Agung Griya Tengah. Griya Tengah. Sané sampun nggih dados medal, dumun. Betara Hyang Guru kawitan Pemerajan Banjar Tengah dados dumun medal. Sambil nika jantos beten inggih. Élingang malih jebos mamargi di Durin Baleganjur nggih. Baleganjur nika dumun joli Kahyangan Puseh, Kahyangan Dalem Baleganjur wau Wanasari. Merajan Jero. Sané ngamongin Merajan Jero, tunas titiang mangda ledang rauh. Sanggar Gedé Pasek Bubayan. Bali Mula, sira nglangganin Bali Mula. Sisi kang, kita nggih, belakang nggih. Yang belakang. Tu Aji, inggihan Betara ring pura merajan ring Wanasari Tengah punapi, Tu Aji? Kantun, Tu Aji, kantun, kantun. Kantun dulu, kantun. Ten pamargi niki. Nggih, pamargi pateh sakadi sané dumun tu di Ungkur Baleganjur. Di Ungkur Baleganjur, dadosna Betara Hyang Guru Priukti, raris Betara ring Puseh, Merajan Pandé. Bogétan Baleganjur, wau Betara ring Wanasari Tengah. Inggih pamargi. Élingang niki piranti-piranti puseh dalem niki nggih, mangda siaga taler santukan sampun niki sesuunan puseh sampun medal. Jero Merajan Agung, Jero Menesa. Sampunang dumun mamargi nggih, santukan niki pamrajan-pamrajan ring semeton Banjar Tengah durung sami turun. Titiang jantos dumun. Indik pamargi élingang, Betara Betari Betara Hyang Guru, Banjar Priukti dumun, raris Ida Betara ring Puseh, raris Ida Betara ring Dalem, sampun Batur Patisentana, Menesa Manik Mas, Kaja Kauh niki. Wusan Baleganjur wau Ida Betara ring Banjar Tengah. Betara Betari sami rika. Nggih, Padmasana Balé Banjar, Warnasari Tengah. Merajan Sri Aji Kresna Kepakisan. Merajan Menesa Manik Mas, Ibu Dangan. Merajan Agung Jero Kawanan. Merajan Agung Jero Pekandelan Batur Jambé. Sané mangkin nunas titiang Wanasari Baléran, mangda sayaga, nggih. Kaping kapertama niki tedun kahyangan. Sampun, Tu Aji, Tu Aji Jana sampun sami niki. Taman Sri Jati, sané ngamongin Pura Taman Sri Jati, nunas titiang mangda ledang. Inggih, suksma, Tu Aji. Bulakan, Dalem Bulakan niki. Inggih, jana suman, Tu Aji, alon-alon, Tu Aji. Niki kantun inggihan joli ring Kahyangan Puseh kantun ngiket. Sini niki wau Taman Sri Jati, nggih. Dalem Bulakan niki, nggih. Di dalem. Sampun sami, Jero. Kantor desa. Padmasana Kantor Desa. Marajan Agung Griya Puna Sading. Inggih, ring piranti kayang puseh durus mamargi alon-alon. Sampun gedé, Pak, dulu, Pak. Nggih, Marajan Agung Griya Batang Kresek. Manten nggih. Pangawin kayang puseh manten nggih. Dados ika manten. SD 1. SD 1 Wanasari, sira sané ngamongin. LPD, raris. Niki SD 1. Mangkin LPD. Arya Tangkas, Kori Agung. Nglantur raris Balé Banjar, Wanasari Baléran. TK, TK Dharma Sandi, sira sané ngangganin, ngamongin. Pasek Kubayan, Mangku Pak Nyoman Sumarmo niki. Malih titiang matur majeng ring semeton titiang prajuru panitia seksi sareng sami, nggih sampun puput nglinggihang Betara ring kahyangan, nggih mrajan kawitan duéné suang-suang. Titiang nunas ring banget mangda mawali malih ngaturang ayah ring kahyangan désa, riantukan akéh kantun ayah-ayahan duéné, pakaryan duéné, jagi ring titiang maresik ring kahyangan désa. Marajan Gedé Bendésa Manik Mas. Pak Pipit niki. Nggih, kenalan. Sekaa tabuh menang demen nggih. Pang ten kénten bising. Arya Tangkas Kori Agung, Mangku Kompiang. Dados, Mas. Sané ngangganin. Sané ngamongin durus margi. Sampunang nuwun ampun. Nggih, pamargi manten. Dadia Pasek Gelgel. Pamargi manten nuwun dlodang wau, nggih. Pang pirang ya niki, kita. Élingang semeton, Banjar Tengah niki Betara Hyang Guru sami nika ring ungkur Bleganjur nggih. Ring ungkur Bleganjur, élingang mangda nyambung pamargi. Inggih, suksma Ji. Mangkin, ring kahyangan Mrajan Wanasari Tengah, ngiring pamargi. Pak Eka. Niki mrajan alit Kejawen. Pak Gede Wisnu. Cek. Tu Aji, inggihan ring Wanasari Tengah sampun jangkep, Tu Aji? Sampun, Tu Aji, nyantos jagi mamargi manten niki sampun telas tedun sami. Oh, inggih, suksma, Tu Aji. Durus sampun mamargi seneng titiang ring Kahyangan Tiga, pamrajan Kahyangan ring sisi kelod durus mamargi alon-alon. Inggih, mraganjur durus kawitin. Suksma. Élingang nggih, terus mamargi Kahyangan Tengan, minab wénten Kahyangan Dalem, Kahyangan Puseh, ring Priuk, dan Semeton pisan dados mungkin Ida Betara ring kita déréng puput. Menang dumun, Bos. Mangda sami dumun mamargi. Kebersihan, menang dumun. Mangda puput sami mamargi, nggih. Dados si Bosnya. Tur pakéling titiang nggih, sami ring krama adat niki. Sawengkon Désa Wanasari, santukan i wau sesuunan Ida Betara ring Tri Kahyangan utawi ring Kahyangan Désa sampun mlebat. Ida sampun magenah ring payogan. Nah, titiang nunas taler ring suang-suang pakubon utawi ring panti, ring dadia, ring pamrajan malih jebos risampun unggahan ring pamrajan panti paibon punika patut katuran wedang racam suda rayunan durus. Wusan nika titiang nunas mangda pamargi pateh sakadi ring Kahyangan Désa dados sampun lebat. Patut negesen pendem dados. Anika mangda pateh pamargi sakadi ring Kahyangan Désa. Yén ring Kahyangan Désa, bungan-bungan pangadeg utawi tapakan pelinggih nika ambil kedik-kedik, raris geseng. Aba nika genahan ring bungkak, raris pendem. Yén ten wénten song, ten wénten song di durin Betara Hyang Guru dados kaja kangin, utawi dados ring kawitan. Ah, nika genah nggih, mangda pateh pamargi sakadi ring Kahyangan Désa. Malih pisan atur pakéling titiang risampun Ida Betara Betari ring panti, ring paibon, ring pamrajan sampun munggah, titiang nunas mangda pamargi pateh sakadi ring Kahyangan Désa nika bungan-bungan utawi sekar ring pangadeg utawi ring tapakan pelinggih ambil, raris geseng. Abane genahan ring bungkak, raris pendem. Ring pendem dados kaja kangin pamrajan, dados ring ungkur kawitan. Nah, nika malih jebos genahan. Élingang sadurung mageseng, aturin Ida suda rayunan wedang racem. Patut masegah-masegah. Raris ambil sekar-sekar kedik, raris geseng. Wau pendem. Pendem genahan ring bungkak nggih, kaput bungkak aji kasa utawi kain putih. Raris wau pendem. Nggih. Pak Haji sampun niki Kahyangan, kénten Banjar Wanasari Baléran sampun jangkep. Sampun jangkep, nggih, durus mamargi alon-alon. Malih titiang matur majeng ring semeton Wanasari Baléran. Riantukan semeton Wanasari Baléran polih amongan jagi mendem gebeh panyejeg ring jaba tengah taler ring jaba sisi, taler inggihan nglebar upakara ngresik. Titiang nunas lanang-lanang, titiang nunas mangda meneng, satiosan sané polih amongan, titiang meneng ring kahyangan. Dari ring titiang ngaturang ayah, jagi mendem gebeh taler mresik ring jaba tengah, jaba sisi. Élingang malih bos, titiang nunas ayah-ayahan duéné, semeton Wanasari Baléran, ring jaba tengah, taler ring jaba sisi. Élingang amongan duéné, jagi mendem panyegjeg ring kahyangan, ring jaba tengah, taler ring jaba sisi. Taler nglebar inggihan upakara sané wénten ring jaba tengah, taler ring jaba sisi. Suksma. Cicing. Jero, Jero Neswada. Élingang busan niki atur pemangku duéné, sami rambut-rambut gegaluhan utawi sekar-sekar dadosang siki. Wadahin paso raris geseng. Kénten tapakan pelinggih utawi pengadeg-pengadeg sami sané wénten ring wewengkon wewidangan Pura Désa, Kahyangan Désa sami masih. Sakadi wau ambil rambut-rambutné geseng. Wadahin paso nggih. Kalih dadosné basa nggih. Basa kalih, bungkak kalih. Tanem kaja kangin, jak makarya bambang di bos. Ci. Panak Sari. Titiang nunas ring semeton Wanasari Goda sané polih amongan jagi mendem bagia pula kerti, titiang nunas sampun dados kawitin pakaryan duéné ngiring ka jeroan. Titiang iring lungsur dumun sami upakara, banten-banten ring sanggar tawang turun dumun tedun. Sampun lantas sami banten-banten ring sanggar tawang turun raris mindahang dansil. Nika dansil pindah dumun, tegteg pindah dumun, sarat pindah dumun. Wau raris muka papan. Nah, titiang nunas sané polih amongan sira patut mreresik, sira patut jagi nyagayang mendem, nah, durus ngiring ka jeroan. Suksma. Kak Mahan. Malih jebos rerajaan nika genahang ring betén gebeh nggih, nika tatakan gebeh. Maulap-ulap sampun madaging di gebeh suang-suang. Nah, mangkin tatakan gebeh kan nika nggih. Sadurung genahang gebeh, genahang dumun kénten nika. Napi wastana rerajaan nika nggih. Wau genahang gebeh duwé. Tunas titiang semeton krama warga Wanasari Baléran sané polih amongan ring Jaba Tengah. Durusang mangkin dados sampun galah niki dados sampun ngawitin jaga pacang mendem. Minakadi panyegjeg punika taler Bulu Kerti duéné. Tunas titiang sadurung rika tedunan dumun jebos bakti wangi banten-banten sané sampun lungsuran sané wénten ring Sanggar Tawang nggih. Tedunan dumun. Yén wénten tetiga nggih, duaning tetiga jagi mendem niki. Ring jeroan, ring jaba tengah, ring jaba sisi nika prasangga mangda wénten tetiga. Sampun to ji pun wénten, tinggal nyegang pun jangkep ini. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Kaji Yudi, pergi dumun. Nggih, sampun, sampun. Sampun, Kaji Yudi, sampun, Kaji. Kaji Paman durus margiang niki prasmahan Kaji. Tu Aji, sané ring jaba sisi ring pedanan ké ring jaba tengah Tu Aji? Gebah. Dados sampun gosong nika sané ring pedanan bakta ring jaba tengah. Sané pelepas désa, nyisiran raris menang kelod ring pedanan nggih, Tu. Oh, nggih. Nggih. Jangkepin kénten toya anyar. Énten tirta, dados. Segahan siki. Dupa, sekar, mungkin jangkepin mébo. Asep, sekar, segahan, tabuhan, sesari, nika jangkepin nika. Amplopin, pang ten uningin sari sareng Tu Ajiné. Cok masih saja deh. Paham lah menék. Turunan mangkin niki Gubah. Nggih, Gubah Darmo niki terus. Cik, papan batu mriki ini tebelan nggih. Pang nyidang menyaan di tengah-tengah, bang-bang niki gitu. Lung bisa nikonya. Dan lung bisa niko kuat niko. Nah, aduh, makrepet niko tuh macelos. Aduh. Nggih, sampunang badhe gambar nang lan menék. Kajangan di panggung. Nggih, terus mangkin. Nyejek turun. Aduh, pae. Empat nikonya. Becikan paidaran pang melak kelod niku merah nggih. Nggih. Merah nang melak kelod pang paidaran mara becik niku. Niku tulis sampun melak kelod wau. Kober merah. Ah, kinten pun. Nggih, sampun, sampun, sampun. Angsang saja mangkin. Ini bisa deh. Nén malu niki. Sakédaton mangkin nampek niki. Sané ring paselan, nggih. Nggih, sakédaton sekangin. Nggih, nika pun sakédaton. Ngansek aja nika. Nggih. Ingatan kober né merah leklok. Né sing mapendam né bangun ayu. Taksu pangénter mapendam. Nggih, nika mangkin Ibu Sugih. Apa to empah nyen anu to, siapa nih? Hah? Di tangga. Kober merah belum nih. Oke, mangkin Ibu Sugih. Enam lagi, enam. Nggih, pering mangkin pering tedun. Iki kerawané maduur. Pancalingga mangkin. Pancalingga, drika ring panggungan wénten Pancalingga malih. Ya. Nah, tadi. Tahu nama pada mau banget ya. Nika nampek nika Kak Maha ngambil banten taksu peninter. Taler Pancalingga. Nggih, pica nika, pica. Pica nika. Nggih, mriki bakal Pancalingga ring gedong. Nah, ten dados mendem jinak kertas. Oh. Nggih, Pancalingga ring gedong taler. Mapendem nika, mapendem. Nah, ambil lah. Tangian tuh, mangda bersinar tuh. Ada ngendih niki mangkin anu kayangan dué. Pedagingan tuh, Ji, pedagingan ring Balé Bangkit wénten kari. Ambil lingkung pedagingan ring Balé Bangkit. Élingang taler ring jaba sisi nggih. Pedagingan ring Balé Bangkit. Si. Pun las, dados pun. Pernah pun mangkin nggih. Guru-guru niki. Wah, wah, ya ten mriki tiang malih. Dendri, kursi Yon tegaan ayo dua. Bos. Cir. Lo kemo laku. Luung kelentong no, ngancen, ngan? Yuk dong, semangat dong. Hai, padangan. Oh iya sih, bagi aja mawon. Man pules aku, Gus. Yang beli ini jam 5, Gus. Yang dibeli banyak, Mas, spirit jam 6. Yang men spirit, ya. Bangsa bangkrut, ya, Bang. Ya. Hai.